Сырда уһуктар кэрэтин, олох олорор үчүгэйин билэр өссө биир саҥа күнүүмүтүнэн үтүө-мааны сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Эһиги алаһа дьиэҕит маанылаах ыалдьыта буолан бу үтүө сарсыарда саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр. Бүгүн эһигинниин бу үтүө сарсыарданы саҕалыыбын ыытааччы Дая Барашкова. Бүгүн халандаары арыйа баттаабыппыт бэс ыйын 25 күнэ, нэдиэлэбит күнэ сэргэх сэрэдэ буолар. Онон сэргэх күнү сэргэхтик, тэҥҥэ, бииргэ саҥа күн биэриини кытары саҕалааҥ диэн ыҥырдаҕым буолуохтун. Оттон бу нэдиэлэҕэ Сахабыт сирин тэбэр сүрэҕэр Туймаада хочотугар хүрбахсы хүрбаҕас 29 күннэригэр ытык Туймаада ыһыаҕа үс тунах кэрэ бэлиэ туонатыгар ыытыллыаҕа. Айыыларбыт сиэл намылхай алгыстаах аартыктара арыллар, алгыһы кымыстаах чорооҥҥо түһэрэн ылар аналлаах күммүт буолар. Онон дьэ дьон сэргэ өйдүүн, санаалыын, ырааһыраан, таҥастарын саптарын бэринэн ох курдук оҥостон үрүҥ тунах ыһыаҕы уруйдаары бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтааххыт. Онон дьэттон бу күннэргэ үгүс улуустарга, нэһилиэктэргэ ыһыахтары ыһылыннылар, онтон Туймаадабыт ыһыаҕын бары долгуйа күүтэбит, көһүтэбит. Оттон онна бу күн бу күнү бу сарсыарданы бу чааһы биһигинниин бииргэ буолун биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит төлөпүөммүт нүөмэрэ уларыйбат бу нүөмэргэ эһиги сарсыардааҥы иһитиннэриилэргитин үтүө сонуннаргытын биһигинниин үллэстиҥ диэн ыҥырабын. Уонна билигин күн-дьыл туругун кытары билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бу сарсыарда киин улуустарга 12 градус сылаас, күнүс 20 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэргэ сарсыарда 12 градус, күнүс 22 градуска тиийэ сылаас буолара күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 14 градус, күнүс 28 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 13 градус сылаас, күнүһүн 25 градус сылаас буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 9 градус, күнүһүн 16, арҕаа улуустарга сарсыарда 15, күнүһүн 25 градус сылаас, Халыман Дигир улуустарга сарсыарда 6 градус, күнүс 21 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьааҥыга сарсыарда 4 градус, күнүһүн 13 градус, хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 1 градус сылаас, күнүс 13 градуска тиийэ сылыйара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 градус сылаас, Салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэҕэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 19 градуска диэри сылыйара күүтүллэр. Үмүт күн үтүө хонуна үгүс буолуохтун салгыы республика хүрүн хонуннарын болҕойоҕуҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Уоппуска кэмигэр ыалдьыбыт күн ахсаанынан үлэҕэ тахсан баран сынньаныахха сөп. Бу туһунан Прайм агентствоҕа КСК Групп сүрүннүүр юрист-консультана Ирина Михеева иһитиннэрдэ. Онуоха сынньалаҥ күннэрин үлэһит үлэ биэрээччилиин сөҥнөһөрө булгуччулаах. Оттон үлэһит дьиэ кэргэнин чилиэнэ ыалдьар түгэнигэр хайдах дьаһанар туһунан докумуоҥҥа ыйыллыбатах эрээри, маннык дьаһал үлэ биэрээччи нормативнай актатыгар көрүллүөн сөп. Устудьуоннар стипендияларын тиийинэн олоруу кээмэйигэр диэри үрдэтиини дойду бырабыыталыстыбатыгар көрүөхтэрэ. Бу туһунан вице-премьер Дмитрий Чернышенко иһитиннэрдэ. Тиийинэн олоруу олох хаачыстыбатыгар сабыдыалын ыйда, регион ахсын бу кээмэй араастаһарын эттэ. Итиэннэ күн бүгүн биир мөлүйүөнтэн тахса устудьуон үстэн 15 тыһыынча солкуобайга тиийэ стипендияларын бэлиэтээтэ. Даҕатан эттэххэ, үлэлиир кыахтаах нэһилиэнньэ тиийинэн олоруутун кээмэйэ дойду үрдүнэн ортотунан 19 тыһыынча 3 мөһөөх 29 солкуобайга тэҥ. Регион ахсын бу сумма атын-атын буолар. Музыка түмэр күүһэ. Үтүө санаа симфонията күрэх бэстибээл кэнсиэринэн саҕаланна. Бу нэдиэлэҕэ Россияттан, Монголияттан, Казахстантан уонна Узбекистантан уопсайа 200-тэн тахса киһи инструмеҥҥа оонньуур сатабылларын, дьоҕурдарын көрдөрүөхтэрэ. Дьүүллүүр сүбэ 18 номинациянан сыаналыа. Күрэх программатын таһынан кыттааччыларга Маастар-кылаастар, лекциялар, дискуссионнай сиэссийэлэр тэриллиэхтэрэ. Санатан эттэххэ, аан дойдутааҕы бэстибээл-күрэх бастакытын ыытыллар. Көҕүлээһини дойду президенэ Владимир Путин ааспыт сыл Дьокуускайга кэлэ сылдьан өйөөбүтэ. Бүгүн бу Хүлбэ төрдүскэ открытиебыт торжественный. Айсен Сергеевич Николаев кыттыытын кыттар открытиебытыгар. Бүгүн былааны жюрибит онньуохтара, бэйэлэрин мастерстволарын көрдөрүөхтэрэ конкурсаннар иннилэригэр. Онон улааны хүрбэ тохсуска гала-концерт буолар. Дьокуускай 39 нүөмэрдээх оскуолатыгар түөрт хотугу остуоруйаҕа олоҕурбут «Полярная колыбель» испиктээкил премьерата буолла. Манна сайыҥҥы лааҕыр иитиллээччилэрэ бэйэ-бэйэлэригэр остуоруйа кэпсииллэрэ ойууланар. Туруорууга бэлэмнэнии сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр саҕаламмыта. Испиктээкилгэ сүүрбэттэн тахса үөрэнээччи кыттыыны ылла. Туруоруу креативнай индустриялар аччыгый академияларын сайыҥҥы оскуолатын түмүктүүр үлэтинэн буолла. Бу Арктикатааҕы култуура уонна искусство институтун итиэннэ үөрэх министиэристибэтин холбоһуктаах проега буолар. Олох үөрүүлээх, күүтүүлээх күммүт. Оҕолору кытта 39 тохсус оскуолаҕа спектакль туруордубут. Бу сайын оҕолор сынньалаҥнарын атаара таарыйа биир ый иһигэр наһаа үчүгэй оҕолор оҕолор кытта бииргэ спектакль туруордубут. Холоон көрөллөр, артыыс буолуохпун хөп дуу, суох дуу, үҥкүүлээн көрөллөр, сыанаҕа артыыстаан көрөллөр. Ол иһин олох күүстээх, туһалаах үлэ ааста дии саныыбын. Бу чааска сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Бүтүн Россиятааҕы волейбол турнирыгар биир дойдулаахтарбыт Таатта улууһун эдэр кэскиллээх спортсменнара кыайыы көтөллөөх Саха сиригэр кэлилэр. Биирдэлээхпит Айина Егорова кинилэрдиин көрүстэ. Бэс ыйын аҕыс күнүттэн Хүрбэ иккитигэр диэри Подмосковьеҕа Раменская куоракка Бүтүн Арассыыйатааҕы үөрэнээччилэргэ аналлаах «Серебряный мяч» волейбол турнира ыытылынна. Күрэххэ 2010-11 сыл төрүөх уолаттар күөн көрүстүлэр. Олор истэригэр биһиги уолаттарбыт Таатта улууһун Тыараһа оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччилэрэ эрийсиилээх киирсиилэр түмүктэринэн боруонса мэтээли кыайдылар. Министерство просвещения уонна Министерство спорта Российской Федерации иккиэн холбоон ыытар волейбол в школу диэн проект чэрчитинэн бу ыытыллар күрэхтэһии. Онно биһиги туохха үһүс миэстэни былдьаһарга Москва куорат оскуолатын кытта кииристибит. Наһаа үбүлээтилэр биһи оҕолорбут оонньууларын Москва куората кытта оонньуулларыгар олох туох баар күүстэрин барытын уганнар, туох баар олох наһаа кыайыахтарын баҕаран тураннар ынырыктык оонньоотулар. Оннутун көрбүттэрэ буолуо элбэх киһи хайтах кинилэр бу үһүс миэстэни Москва куораттан былдьаан ыланнар ситиспиттэрин. Кырачаан нэһилиэктэн биир кылаастан сыалай хамаанда оҥорон киирбит уолаттары улахан куорат хамаандалара, тренердэрэ бэрт сэргии, махтайа көрсүбүттэр. Уолаттар турнирга барарга улахан сүүмэрдээһини, куонкуруһу ааспыттар. Хамаанда тренерэ Попов Дмитрий Викторович уолаттары үһүс кылаастан саҕалаан эрчийэбин уонна бу саамай улахан ситиһиибит диэн үөрүүтүн үллэһиннэ. 90 сыллаахтан почти наар волейболга дьарыктыыбын. Тэһин кыйын школата тэһитиилэрбит иһин элбэх хоҕус курдук республикаҕа бастыыр дэтибит, иккистиир да, үһүстүүр дэтибит. Мин итиллээччилэрим Дети Азии оонньууллар этэ, Дальний Востокка международный турнирдарга игин оонньообуттар. Онтон бу оҕолор эмиэ үһүс класстан дьарыктыыбын осуну. Бу оҕолор эмиэ үһүс класстан дьарыктаммыттара. Онно ити мунньуллан бу билигин хаамай улахан этиибит буоллаҕа диэттэ. Күҥҥэ иккитэ дьарыктыыбыт. Хайанан лааҕырдыыбыт, волейбол оннук гынаммытыттан итиһиибит ити кэллэ. Эдэр, кэскиллээх спортсменнар төрөөбүт нэһилиэктэригэр, дьонноругар-сэргэлэригэр кыайыы көтөллөөх баран иһэллэриттэн үөрүүлэрэ үгүс. Күрэхтэһиини астыммыттар. Хамаанда хапытаана Гаврил Матвеев утарсааччыларбыт бары олус үрдүк уҥуохтаахтар, ол эрэн биһиги хамаандабыт бэлэмнээх уонна табаарыстыы истиҥ сыһыаннаах буолан кыайыыны ситистэ диэн санаатын үллэһиннэ. Бу күрэхтэһиигэ бэйэбит үчүгэйдик кыттан кыттан кэллибит диэххэ бары даҕаны атын хамаандалар күүстээхтэр бары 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 баай уһун баай уолаттар. Эн сынааҕар күүстээх хамаанда ханнык куораттан сылдьар этэй? Ити бастаабы хамаанда Москва куорат. Тыараһа оскуолатын хамаандата Саха сирин эрэ буолбакка, бүтүн Уһук Илиҥҥи регион аатын чиэстээхтик көмүскээтэ. Эһиилги күрэххэ өссө эбии дьарыктаныахпыт, атын хамаанданы эмиэ тэрийэргэ дьулуһуохпут диэн санааларын эттилэр. Айна Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Дьэ, олус үчүгэй оҕолорбут стилэртэн биһиги үөрэбит уонна эҕэрдэлиибит. Бу курдук кыайыы өрүү кэлэ туруохтун споркар буолбакка олохторугар эмиэ. Арыыга бырайыак саҥа сезоҥҥа саҥа кыттааччылары ыҥырар. QR-коду даҕай, айаапкаҕан ыыт. Атмышылаппыт улахан дорогой дьоннорго Арыгы бырайыак Кыыс Амма кэрэ кытылыгар быйыл бэһис түмүктүүр сылын ыытыллыаҕа. Онон ким кыттыан баҕалаах бу күөх экран көстөр QR-коду даҕайаҥҥыт кыттыыга сайаапкаҕытын ыытыаххытын сөп. Билигин кастинг буола турар, онон бэйэни тургутар, умнуллубат чаҕылхай күннэри бэлэхтиир арыыга бырайыакка кыттыҥ уоннаттан астык буолар бу быйыл бэһис төгүлүн ыытыллаҕа итиэннэ түмүктүүр бырайыак буолар быйыл диэн эппиттэрэ. Онон кытаатыҥ, түгэни мүччү тутумаҥ диэн этэбит. Сөп уонна эһиэхэ анаан туһалаах этиннэрин таһаарабыт ол курдук убаастабыллаах Дьокуускай куорат уонна Саха сирин улуустарын олохтоохторо Арко мебельнэй компания ыһыах кэмэ кэлбитинэн эҕэрдэ ыытар уонна хайдах баҕар дьүһүннээн перегородкаларга аахсыйа биллэрэр. Ыһыах аахсыйанан бастакы төлөбүрэ суох, үс күн иһигэр бырыһыана суох рассрочканан оҥотторуоххутун сөп. Аахсыйа быый 30 күнүгэр диэри буолуоҕа. Өскөтүн дьиэҕитигэр эбии хос наада буоллаҕына, Арко мебель компанияттан акциянан перегородка сакаастыаххытын сөп. Арко үлэлээбитэ 18 сыла буолла. Удамыр сыанаҕа түргэнник, хаачыстыбалаахтык перегородкалар уонна да атын мебеллэри оҥорор. Хайа баҕарар ууска диэри ыыталлар. Социальнай ситимнэрэ Арко мебель ИКТ диэн аатынан булуоххутун сөп. Төлөпүөннэрэ 894 294 42 33 Анон Арко мебель компанияҕа хайаан даҕаныттан оҥотторуҥ бэрт удамыр сценаҕа үрдүк хаачыстыбалаахтык оҥорон биэрэллэр. Сөп, оттон бу чааска мен тириһинэй кэпсэтиилэри студияҕа таһаарыахпыт, биир дэлээхтэби бэлэмнээбит сюжеттарын эһиэхэ анаан сырдатыахпыт. Итиэннэ ыллам ырыаны истиэхпит, Саха Республикатын култууратын туйгуна Санита Ай бу чааска кэлэн студияҕа ыалдьыттыаҕа. Биһигинин бииргэ буолуҥ. Дьокуускай куоракка олорор Бүлүү улууһуттан төрүттээхтэр түмсүүлэрэ оройуону кытары ыкса ситимнээхтик үлэлиир. Маныаха сыллата буоларын курдук, дойду ахтылханын таһаарар самаан сайыны уруйдуу-айхаллыы көрсөр землячество ыһыаҕа биир дойдулаахтары үс хатыҥҥа түмтэ. Дьокуускай куоракка Бүлүү кэскилэ уопсастыбаннай түмсүүнү 97 тыһыынча сыллардаахха оройуон баһылыгынан үлэлээбит Анастасия Кирилловна Павлова ситиһиилээхтик салайан кэллэ. Түмсүү Бүлүү улууһун кытары ыкса ситимнээх, ол курдук бу сыллар устата араас хабааннаах үлэни ыытан, тэрийэн, сомоҕолоһон кэллилэр. Олортон биир сүрүннэрэ сылы быһа күүтүүлээх биир дойдулаахтар ыһыахтара Дьокуускай куоракка 1994 сылтан көтүппэккэ буолан кэллэ. Быйылгы 2025 сыл биһиэхэ Бүлүүлэргэ ураты тэрээһин өттүнэн сүрдээх түбүктээх вот сыл буолла. Ол эрэн биһи онтон үөрэбит. Бүлүү улууһа оройуона, Бүлүү куората бу бэйэтин улуу дьоннорунан, итиэннэ бэйэтин историятынан вот, Саха сирин республикатыгар биир сүҥкэн улахан вот, үтүөлээх вот, улуус оройуон буолар. Республика Бүлүү улууһун олохтоохторун барыларын Буорагайдаах күннэринэн итиэннэ самаан сайын кэлбитинэн үрүҥ тунах ыһыахтар буолбуттарынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар бары үтүөнү, дьолу, соргуну баҕарабын. Быйыл Бүлүү оройуона төрүттэммитэ 95, ону сэргэ Саха сирин өр сылларга ситиһиилээхтик салайбыт Гаврил Чиряев итиэннэ народнай поэт Иван Гоголев Кындыл үбүлүөйдээх дааталарын бэлиэтии, кэскили түстүү, дойду ахтылҕанын таһаара Бүлүүлэр үс хатыҥҥа тоҕуорустулар. Кындыл Уйбаан диэн саха омуга саамай сүгүрүйэр сүдү талаана буолар. Күн хайатын сарыала диэн ол курдук кини бу саха поэзиятыгар, саха прозатыгар уонна драматургиятыгар күн курдук. Күн хайата диэн хайа курдук үрдүк киһи. Бары жанрга барытыгар тэҥҥэ уонна күүскэ үлэлээбит киһи. Ол айымньыларыгар бу сахалыы сиэр-туом, айылҕаҕа сыһыан уонна хаамай сүрүнэ диэн бу киһи киһиэхэ сыһыанын туһунан элбэхтик хоһуйбута. Уонна бу орто дойду дьонугар ыйдаах күн анныгар ыалдьыт курдук бэт нечаас кэлэн ааһабыт, онон ыалдьыттар курдук аламаҕай буолуоҕуҥ диэн эппитэ. Биир дойдулаахтар ыһыахтарыгар үбүлүөйдээх Арыылаах, Чернышевскай итиэннэ Тылгыны нэһилиэктэрэ тиийэн түмсэн кэлэн түһүлгэ тэриннилэр, ыһыах күндү мааны ыалдьыттарын саамал кымыһынан, арыылаах алаадьынан күндүлээтилэр. Биһи бастакы кылааска киирэрбитигэр төрдүөйэх эрэ этибит. Үс уол уонна биир кыыс. Билигин көрдөххө дьэ бу Синэкэ Ленята үүнэн-сайдан, ыччата элбээн, бүгүн бу Бүлүүттэн төрүттээх тэр сүрдээх улахан тэрээһиннээх ыһыах буолла. Онно кэлэн көрдөххө, сайдыы элбээбит, үгүс ыччаты, оҕону билбэт буолбуппут. Оттон ыһыахтары биһиги сүнньүнэн кэргэммин Аанда Семеновны кытта тэрийсэр этибит. Манна Чинэкэ түһүлгэтин биһиги син сүрүннээн көрөн-истэн дьаһайан сылдьыбыппыт. Ону быйыл дьэ ыччаттар бэйэлэрин илиилэригэр ылбыттар, үчүгэйкээн түһүлгэни тэрийбиттэр, улахан быыстапканы оҥорбуттар. Бу нэһилиэк дьонун-сэргэтин кытта түмсэр буолбута, саҥа баһылык киэҥник толкуйдуур буолбута өтө көстөр. Чернышевскай нэһилиэгин Синэкэ сэлиэнньэтэ өрүү даҕаны сайда-үүнэ туруохтун диэн биһи кырдьаҕастар алгыыбыт. Ити курдук Дьокуускай бүлүүлэрэ самаан сайыны уруйдуу-айхаллыы көрүстүлэр, алгыһы иҥэринэн күүс-уох эбиннилэр итиэннэ ыраах-чугас аймахтарын көрсөн, ирэ-хоро кэпсэтэн дуоһуйдулар. Саҥа күҥҥэ Александра Хабыччарова. Билигин араас хайысхаҕа туһуламмыт оҕо сайыҥҥы лааҕырдара үлэлииллэр, оҕолор күннэрин туһалаахтык, онно үтүө сынньалаҥҥа атаараллар. Саҥа доҕоттор, саҥа билсиһии, умнуллубат астык сайыҥҥы күннэр буолуохтаахтар. Оттон билигин Дьокуускай куоракка үлэлиир тыл-өс лааҕырын кытары билсиэҕиҥ. Софья Алексеевна Федотова уонна Евдокия Николаевна Васильева 2022 сыллаахха Азбука речи диэн лааҕыры үлэлэтэн саҕалаабыттара. Бу лааҕыр атыттартан уратыта диэн логопедическай илбийиинэн тыл-өс өттүгэр дьарыктыырга болҕомто уураллар. Оҕолору биир бөлөххө сырытыннаран үөрэтэллэр. Манна төрдүттэн 10 сааһыгар диэри мөлтөхтүк саҥарар оҕолор сылдьаллар. Иккис сезоммутун бүтэрэн эрэбит билигин. Манна оҕолор үчүгэйдик сылдьаллар. Группабыт былаана наһаа улахан буотах, элбэх баайа оҕону ылбаппыт сөп. Уон игин эрэ оҕо сылдьар. Ол аата хас биирдии оҕоҕо биһиги индивидуальный подход биэрэбит сөп. Тыл өс өттүгэр үлэлиибит. Ол аата туох баар ити ити биирдии оҕонон дьарыктыыллар дии логопедтар, биһиэми логопед буоллахпыт дии. Только онно үксүн туохха үлэлиибит эмэ тыллар тылларыгар уонна бу коллективка үөрэнэллэр. Ким эрэ наһаа сытыы оҕолор бааллар дии өссө гиперактивность диэн буолар дии. Олору кытта эмиэ үлэлиибит. Ол аата үлэбит улахан ситимнээх буолар маны киэҥ баҕайыһы. Оҕо төрөөбүт ийэ тылынан көҥүл саҥаран бэйэтин саастыылаахтарын уонна дьон-сэргэ иннигэр толлубакка, симиттибэккэ, санаатын сааһылаан этэ үөрэниэхтээх. Оччоҕо кини ситимнээх, ылыннарыылаах саҥата, бодоруһар сатабыла сайдар. Билиигэ-көрүүгэ тардыһыыта уһуктар. Дьоҥҥо-сэргэҕэ сиэрдээхтик сыһыаннаһарга иитиллэр. Билиҥҥи төрөппүттэр наһаа элбэҕи үлэлииллэр, бириэмэлэрэ суох, ким эрэ дэриэбинэҕэ хатаан барбат игин дии. Ол иһин музейга сылдьабыт, библиотекаҕа сылдьабыт, араас мастер-класстары ыытабыт. Хас биирдии бөлөх сайын устата иккилии нэдиэлэ дьарыктанар. Оҕолор манна өйү-мэйиини сайыннараллар уонна саҥа билиини ылаллар. Сорох оҕолор кыайан үчүгэйдик кэпсэппэттэр, сорохторо сатаан оҕолору кытта оонньооботтор. Ол иһин анал тыл-өс исписийэлиистэрэ бытарха методикаларын сөпкө тыынарга хас биирдиилэрин үөрэтэллэр. Виталий Наумов, Айна Саяра Пестерова, Юлия Филиппова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр тылы өһү харыстыырга уонна сайыннарыыга социокультурнай эйгэ сүрүн сабыдыала бүтүн Россиятааҕы форум тула кэпсэтэбит. Биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыы кэлэн олорор. Биология билимин доктора, профессор, Саха Республикатын наука академиятын президенэ Леонид Владимиров. Леонид Николаевич, үтүө хасырданан. Дорообо. Хүндээх күдьүүстээх билигин тылы-өһү харыстыырга туһуламмыт бу бүтүн Россиятааҕы форум ыытыллаары турар дии. Бэс ыйын сүүрбэ сэттэ, сүүрбэ күннэригэр Хүрүн ыалын хоругун, онно ханнык регионнартан кыттааччылар кэлиэхтэрэй билиһиннэр эрэ баһаалыста. Итиннэ бастатан туран үтүө хасырданнан, оннуттан бу улахан мероприятие дойду үрдүнэн тыл хайдыытыгар бу төрүт тылбыт сайдыытыгар, төрүт культурабыт сайдыытыгар оннук таһымнаах Россия үрдүнэн үлэ бара турар. Дойду президенин ити ыйааҕынан дьаһалынан онно хөп түбэһиннэрэн диэбит курдук биһи академиябыт юбилейигэр 2000 сүүрбэ сыллаахха киһилынар аттыгар юбилейбытын тэрийбиппит. Онно Россияҕа национальнай түөрт академия бар. Ити Башкортостаҥҥа, Татарстаҥҥа, Чеченская республика онно биһиэхэ ол кэлэ диэн ити вопростары таарыйбыппытыгар онно идея тахсан кэлбитэ. Бу социокультурная среда диэн тулалыыр эйгэ тыл хайдыытыгар тылы кытары тыл сүппэтигэр баар буоларыгар уонна өссө хайдарыгар туох туһалааҕый уонна онно тирэҕирэн биһиги бу күн бүгүҥҥэ үлэлээн кэлэммит бу маннык улахан форуму тэрийдибит. Оччотооно дьэ араас үчүгэй идиэлэрдээх, бэйэлэрэ проектордаах, кыттааччылар кэлэлэри күтүллэр буолуохтаах. Бу да бу билим была Башкортостантан, Детпипит Чечняттан, уонна Татарстантан, Москва чинчийэр институттара кэлэллэр иннэ сыаллаах Санкт-Петербург уонна атын дойдулартан эмиэ ити Кытай курдук уонна Монголия курдук дойдуттан представителлэр кэлэн бу сүүрбэ сэттис сүүрбэ ахсыс сыаллаах бэсигэр үлэ таһымнаахтык бараар турар. Аха. Онтон тэрийээччилэргэ тохтуур буоллахха, кимнээх тэрийэллэрий? Бу маны сүрүннээн бу биһи билим академията, биһи Хахайрын гиэнэ, уонна билим оннотон бу Хотугу Илиҥҥи университеппыт, уонна бу культура института биһиэнэ Арктический институппут, уонна ону кытта биллэн турар гуманитарнай чинчийэр институппут, ити ФИЦ иһинэн баар институт, уонна повышение квалификации институт баар. Онон бу улахан таһымнаахтык республикаҕа баран эрэр. Бу буоллаҕына сүүрбэ сэттис сыла правительство дьиэтигэр Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев арыйан ити мероприятиебыт пленарная саҕаланыахтаах. Онтон дьэ үрүҥ тунах ыһыллар үтүө күнүгэр сөп түбэһиннэри кэлэллэр эбит ыалдьыттарбыт. Онон хайаан даҕаны тон эмиэ үс хатыҥҥа тиийэн ыалдьыттыыр буолуохтаахтар. Аата култуурабытын кытта билсэн дии. Анаан иннэ сөп түбэһиннэрэн барыта тахсан кэлбитэ. Онон бэйэбит төрүт культурабытын көрдөрүөхпүт. Онон биһи ыһыахпыт аан дойдуга да Россияҕа биллэр төрүт культура буолла биһиэн. Ааха, онтон тыл дьэ тыл баар буоларыгар, сүппэт өлбөт буоларыгар, хама үрүнэн ханаҕар туох эйгэ, туох баар буолуохтааҕый? То киһи саамай төрүт дьарыга, дьарыга буолла. Вот эти оскуолаҕа үөрэтэрбит, учебниктары оҥорорбут, иннэ хөптүбэр, хөптүбэнэ саҥа учебниктар, ол гынама тулалыыр эйгэбит диэн биһи хаамай дьарыктана дьарыкпыт холобурун сылгы. Ити сүөһү иитиитэ, ити таба буолун, ити булт, балык, итилэр биһиэхэ хаамай чугастар. Онтон мин буолла бу сылгыга хаамай сүрүннээн сылгыга үлэлээтэхпитинэ, сылгыбытын өлбөттөхпүтүнэ, биһи ону кытары бу бииргэ саха тыла дьиҥ саха тылбыт биһиэни сүппэккэ, оҕолорбутугар, ыччаттарбыт үлэлии сылдьар дьоннорго оҥорон таһаарар продукциябыт сылгыны кытта сибээстээх буоллаҕына, Дьөһөгөй оҕотун кытары ити күүстээх тэтимнээхтик, сүппэттик, дьиҥнээхтик эппитигэр хаамытыгар баар өссө тэнийэ сайдыа этэ. Онтон ол эбэтэр тыа сиригэр хүрүн болҕомто уурулуохтаах буоллаҕа дии уонна ыччаты киһи хайдах тардыан сөбүй тыа сиригэр? Билигин бу илиинэн иҥин хара үлэни үлэлиир билиҥҥи ыччакка диэххэ уустук оҕус эти. Иннэ үрдүк дохуот ылыахтаахтар сылгы дьарыгыттан. Биир главный ити бар. Үрдүк дохуот ылыахтаах. Дохуоттаах сиргэ киһи тардыһар, үлэлиир, онтон төрүт бэйэн тулалыыр эйгэҕэр эн онно сылгыннан дьарыктанарын үрдүк дохуоттаах буоллаҕына, тоҕо сылгыга дьоннор бары ыһыахтаахтар. Өчө биһи Саха сирин киэҥ территориятыгар былыр-былыргаттан Дьөһөгөйбүт оҕото тэнийэн элбэх дохуоту, культурабытын, аамайыттан үрүҥ айылартан кэлбит культурабытын бу Дьөһөгөйгө, Дьөһөгөй оҕотугар баар. Ону, ону тэнитэн үлэлииргэ билигин старт биэрэргэ национальная идея диэн баар буолуохтаах биһиэхэ. Ол саха ылгытыгар баар. Ону билигин бары ылынаммыт, ону субсидияламмыт, ону страховкаламмыт, ону акционернай тэрилтэ тириэрдэммит, биткоин баарын курдук биһиэхэ саха ылгытын акцията бар буолла. Дьэ, наһаа үчүгдүк олох оруннаахтык эттин Леонид Николаевич бүтүһэссэрдэ. Онон чатахчы бу форумга туруоруммут бары хоруктар, идеялар хайаан даҕаны олоххо киириэхтэрэ. Онтон тылбыт бар буоллун, үппэтин, иһилиннин, үнэр кэлэ бу көлүөнэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэ туруохтун диэн маарабыт. Барҕа махтал. Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. Саха сирин олохтоохторун ортотугар ыытыллыбыт ыйытык түмүгүнэн IT эйгэтэ бастыҥынан ааттанна. Иккискэ тутуу, үһүскэ медицина эйгэтэ таҕыста. Ыйытык кыттыылаахтара ситиһиилээх карьераны оҥостууга, олоҕу кытта тэтимнээхтик сайдыыга информационнай технология эйгэтин ааттаабыттар. Онуоха ыйытыкка кыттыбыт дьон ахсааныттан үксэ кэрэҥ арбой гэни талбыт. Итини сэргэ бастыҥнарынан медицинэ, атыы-эргиэн, наука, дизайн ааттаммыттар. Оттон эр дьон тутуу, ньиэп-газ сиэктэрин, промышленность, энергетика салааларын ыйбыттар. Туймаада куо күрэх сүүмэрдиир түһүмэҕэ түмүктэннэ. Бу күрэх уһун тохтобул кэннэ сөргүтүллэн, быйыл Туймаада ыһыаҕар ыытыллыа. Күрэхтэһиигэ кыттарга өрөспүүбүлүкэ 30 оройуонуттан түөрт тахса сайаапка киирбит. Мантан сүүрбэ кэрэ аҥар сүүмэрдээһини ааста. Дьүүллүүр сүбэ кэрэ куо тас көрүҥүн эрэ буолбакка, тус хаачыстыбатын, сатабылын, билиитин-көрүүтүн, олоххо сыалын сыаналаата. Туймаада куо күрэх үс хатыҥҥа, бэсиэн сүүрбэ ахсыс күнүгэр ыччат сыанатыгар ыытыллыа. Кыайыылаах 500 тыһыынча солкуобай сыаналаах национальнай киэргэли тутуо. Эрдэ Туймаада Куо диэн күрэх суох этэ дьигинэн. Туйаарма Куо диэн буолааччы ыһыахха. Ол гынан баран быйыл биһиги Туймаада ыһыаҕар Туймаада Куо диэн тэрийиэххэ диэммит бу маннык ааттаатыбыт. Ол иһин буллаҕына быйыл Туймаада Куо диэн күрэх бастакытын ыытыллар. Визитка бар буолар. Бэйэлэрин билиһиннэрии ол иннинэ иһин биир уопсай выход баар буолуоҕа. Талант талааннарын көрдөрүөхтэрэ кыргыттар. Этап X бар буолуоҕа, пока биллибэт. Буолар күнүгэр бары кэлэн көрүөххүт. Онно буллаҕына национальный таҥастаах выход. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар туһуламмыт ГТО для своих диэн аан бастакы патриотическай спортивнай аахсыйа тэриллэр. Туймаада стадиоҥҥа байыаннай дьайыы кыттыылаахтара ис дьыала үлэһиттэрэ уонна ыччат кыахтарын, тулуурдарын тургута түмүстүлэр. Биоһунтан тахса спортсмен сүүрүүгэ, скандинавскай хаамыыга, уһун ыстаныыга уонна да атын көрүҥҥэ нормативы номнуо туттардылар. Оттон доруобуйатынан хааччахтаахтарга анал программа оҥоһуллубут. Ону тэҥэ аахсыйа хас биирдии кыттааччыта доруобуйатын босхо көрдөрөр кыахтаах. Мин дьиҥинэн ГТО тутархым баабытым ыраатта. Только билбэт, профессиональный билбэт этим, үлэбинэн табыллыбат этэ. Мун кэсээбиттэрэ, социальный педагогум, координаторым. Сдача ГТО для участников СВО диэн. Ну и вот решил попробовать. Блин, спорт Дьокуускай куоракка Усанен Саха сиригэр ынырык доступный. Оҕолорго даҕаны, улахан дьоҥҥо даҕаны элбэх спорт комплекс бар, секция бар. Ол иһин спорт любой киһиэхэ наада дии саныыбын. Бүгүн уонна сарсын магнитнай буурхалар түһүөхтэрэ диэн метеорологтар сабаҕалыыллар. Күн астрономиятын уонна гелиофизическай прибордары тутуу лабораториятыгар иһитиннэрбиттэринэн, буурҕа мөлтөх уонна орто кылаас таһымнаах буолуон сөп. Онон күн-дьыл туругуттан тутулуктаах дьон доруобуйалара мөлтүөн, ыарыылара көбүөн сөп диэн сэрэтэллэр. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Анал байыаннай дьайыһаланыаҕыттан биһиги байыастарбытыгар араас хайысхалаах хүҥкэн көмө оҥоһуллар. Онтон илии сылааһа бу добровольческай иис сыаҕа тэриллэн күн бүгүн айымньылаахтык үлэлиир уонна хүҥкэн көмөнү биһиги байыастарбытыгар оҥоро сылдьар. Бу түһэ сырда Студия кэпсэтии таһаарабыт Или сылааһа иистэнэр сыах салайааччыта Ирина Егоровна Савина кэлэн ыалдьыттыы олорор. Итиэннэ Или сылааһа иистэнэр сыах иистэнньэгэ Антонина Николаевна Сметанина үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Ирина Егоровна, оттон дьэ Или сылааһа сыахха күн бүгүн үгүс иистэнньэҥ бүттүүн Сахабыт сирин бары улуустарыттан кыттыгастаах үлэлии олороҕут. Билигин туох хаҥа уларыылар киирдилэр? Оттон биһиги бу күннэргэ кэлэр ыйга 12-15 чыһылаҕа республиканский конкурс оҥорор олоробут. Ол онно буллаҕына кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Урукку өттүгэр буланна холобура эр хоһууну эрэ тигэр буллахпытына билигин туох эбии туох киирэр Инклюзивный. Инклюзивный таҥас киирэр. Улар диэн ааттаах, онтукабытын бренд курдук буолан эрэр биһиэхэ. Эп онтукабытын улар диэн тоҕо ааттаатыбытчы. Бу туохтан бааһыран үүтүрэн кэлбит оҕолорго субуттан оттон, конечно, хомойуох иһин бааһыран үүтүрэн кэлэллэр оҕолор. Ол оҕолор бутар анаан тигиллэр таҥастар. Сөп, тоҕо улар диэний дии. Улар диэн быллаҕына оттон сахаларга сүрдээх улахан байанай курдук этэ былыргы кэмҥэ. Тайаҕы, эһэни бултаабыт кэриэтэ. Онтон быллаана мифологическай быллаана өйдөбүлэ быллаҕына свобода и дыхание жизни диэн эбит. Сөп, ол иһин быллаҕына ол именно эти улары таллыбыт. Сөп, онно быллаана оттон ол күрэхтэһиибитир ону киллэриэхпит. Икки көрүҥ холобура инклюзивный таҥас киириэҕэ. Уонна алта көрүҥ именно эр хоһуммут. Оттон күн бүгүн оттон үлэлээппит былаһын тухары оттон бу почти үс сыл буолан эрэр. Ол былаһын тухары 5000 кэриҥэ оҕон таҕыннардыбыт. Ото уопсайынан бу производство диэн үрдэх туох выгодный дьэххэ. Нучилиттэххэ туойдахына били киһи бэйэтэ оҥорон таһаарыта холобура биһи 10 миллион кэриҥэ материал ылбыт эбит буоллахпытына биһи сүүстэн тахса миллионнаах таҥаһы күн бүгүн оҕолорбут тигэн туттардыбыт. Ол иһин былаана, аны туран была бу күрэхтэһиибитигэр былаанаттан аспысырык уже бэһис күрэхтэһиибит. Ол иннинэ былаана түөрт төгүл күрэхтэһии буолбута. Оттон бу күрэхтэһии былаана туохтан тоҕо диэн буолара диэн былаана. Дьоннор төһө элбэх киһини бу именно иискэ сыһыарабыт. Бу уопсанан ис диэн именно эр киһи таҥаһа диэн военизированный таҥас диэн саха сиригэр билинэ тигиллэрик этэ. Ол иһин солун таҥас дьоннор сүрдээх далбар хотуттар сүрдээн тириргээн тигэллэр. Инньэнэн быланап туох бар лекалатын, выкройкатын бэйэбит испититтэн ити илиисаһан иһиттэн тахсыбыта. Туох бар тобулуута бүтүннүү эмиэ биһиспититтэн тахсыбыта. Ол онтукабытын бүтүннүү Саха сирин араас муннуктарыгар бүтүннүү төрдөнтөн тахса мастер-класс биэрдибит. Хүрбэтчэ Хүрбэттэн тахса даже оройуоннары кэрийдибит, ону таһынан даже туохха тиийэ Владивостокка тиийэ, Хабаровскайга тиийэ тиийэн дьоннору үөрэттибит. Эп, ол иһин күн бүгүн быллаана биһиэхэ сүрбэччэ филиаллаах олоробут, уонча улууска. Дьэн, үчүгэй чахчыдан дьэ күүстээх үлэ барарын күннэтэ истэ билэ, уну көрө сылдьабыт. Оттон эһигиттэн уолаттар позывной шевроннарын эҥин ылан бараллар эбитти. Бу шевроннары тигии өттүн арыйыаҥ дуо, Антонина Николаевна? Биһи истэнэр сыахпытыгар босхо уолаттарга бу шевроннар оҥорон биэрэбит. Заказ киирэр. Ордук былаанынар позывнойга туох промышленнай вышивальнай машинаҕа лидергэ үлэлии олоробут. Билигин ото алдьанар иҥин тохтуур кэмигэр биһиги бытовой машина туохха Аврораҕа үлэлиибит. Ааха. Оттон биир сырыыга холобур улахан пяльцынан 21 позывной тахсар. Ну, 20 чаас аҥарын иһигэр диэххэ сөп. Элбэх эбитти. Аха. Оттон арааһы барытын тигэҕит бу эр хоһуун ба сыалай комплект этэ ди. Эр хоһуун диэн комплект сыалай. Ол курдук уларбыт эмиэ комплект буолуо. Улар эмиэ комплект буолуо. Улар комплект буолуо. Оттон уопсайынан саха киһитэ хайдах даҕаны балаһыанньаҕа син бир хара тыатын тайҕатын иһин бир көрөр. Ол таҥас былаана именно бу субуоттан кэлбит уолаттарбытыгар булчуттарга диэн. Ото бултуур оҕолорго. Ото бултуулар ким барыта саха киһитэ булчут. Кустуу баралларыгар, кубахтыы баралларыгар, оттон улахан да булка баралларыгар, уопсайынан бу күһүн. Чэ алтын холобура 30 градус кыллы, уонна саас 30 градустан намыһах туохха оннук расчеттан тигебит. Материалы эмиэ табыгастаах буолуохтаах ойуурга сылдьарга. Оо, ынырык быллаа конечно, материалы талар диэн эми бэйэтэ туспа искусство. Ол ону быллаана таларбытыгар эмиэ сүрдээх күүстээх үлэ барбыта. Онтон билигин быллаана туохпутугар эмиэ ити уларбытыр эмиэ материалбыт. Ол же материалтан булу төйтахана бэйэтэ бөҕөтүн уонна удобнайын уонна качестволааҕын дакаастаата ол таҥаспыт. Бу сэрии уоттаах сэриигэ. Ол иһин быланы ол таҥаспытынан эмиэ тигиэхпит. Ол гынан баран туох арый да чуть-чуть атыннаах буолуоҕа, тоҕо диэтэххинэ все-таки баарбыт үтүрбүт оҕолорго буллааччы. Оннук ээ. Ну чахчыттан илии сылааһа ааты да этэри сылдьарын курдук бу илии сылааһынан тигиллибит бэйэтэ алгыс тэҥэ буолуохтаах. Эһиги тапталгытын бартын харыстыыр өйгүт санаатын ууран тураҥҥыт тигэр буолаххат. Уонна бу норуот күүһэ көмөл күүһэ дииллэринии таҥас талыытыгар материалга даҕаны барта норуот хаччыта үбэ-аһа үрдээх улаханнык көмө буолан буолар дии. Оннук оннук. Хөп махтал буолуохтун бу сырда кэлэн хардаппыккытыгар, оннотон конкурска дьэ кыттыахтара турдаҕым. Онон барда ханаа хоту ааһыахтын. Тэҥҥэ буолуҥ. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит Ленскэй улууһугар Чамча нэһилиэгэ улуус киниттэн 67 километр арҕаа диэки Ньүүйэ өрүскэ турар улуус үрдүнэн тарбахха баттанар сахалыы оскуола баар. Учууталлар, төрөппүттэр оҕо ийэ тылын билэригэр сүрүн болҕомтону уураллар. Оскуола сахалыы кылааһын уонна ураты бырайыактарын кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Билигин бу биһиги оскуолабыт алын кылааһын кабинеттер киирэн турабыт. Бу кабинет халайааччыта Анахина Анастасия Николаевна. Кини 4 сыл аннара өттүгэр бастакы кылааһы оҕолор бастакы кылааска оҕолор киирэллэригэр бу кабинеты сахалыы тыыннаан толкуйдаан төрөппүттэрин кытта бииргэ үлэлээн төрөппүттэрэ өйөөннөр оҥорбут кабинета буолар. Кини сүрүн сыала буоллаҕына биһи оҕолорбут билигин ньуучалыы хаҥараллара, ньууча эйгэтигэр улааталлара баар суол диэбэт да биһиэхэ да бу төһө да саха дэриэбинэтэ буолларбыт ол эмиэ баар. Ону кини сыала соруга сахалар саха оҕолоругар сахалыы эйгэни тэрийиигэ. Ол иһин бу маннык төрөппүттэрин кытта бу маннык муннук оҥорбута көмүлүөк оһохтоох, кылааһын стендэлэрэ барыта сахалыы тылынан, сахалыы тыыннаах, оҕолорун ситиһиилэрин бу түөрт сылы быһа мунньубут араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ, конкурстарга кыттыбыт ситиһиилээх ситиһиилэрин туоһулуур грамоталары бу маннык аал луук мас курдук оҥорон үлэ ыытар. Быйыл бу олоҥхо эйгэтигэр сүрбэһэтти сылга биһиэхэ олоҥхо ыһыаҕа буолуохтаах республиканскай. Онно бэлэмнэнии үлэтин саҕалаан бу оҕолорго, оҕолору кытта, төрөппүттэри кытта бу маннык оонньуур толкуйдаабыта. Бу оонньуур буоллаҕына детсад оҕолоругар диэн кини оҥорбута. Бу балар буоллаҕына манна аллараа магниттаахтар. Кинилэр маннык аллараа хамнаттахха хамныыллар магниттарын ылан кэбиспиттэр баһылаах. Ону бу олоҥхо үс дойдутун кэпсииллэр оҕолорго холобура бу аллараа дойду, орто дойду, үөһээ дойду диэн. Онно бу орто дойду олоҕо балаҕан, сэргэлэрдээх, сылгылаах иҥ диэн олорбуттар. Сөп. Уонна биир бырайыактаахтар интэриэһинэй баҕайы ону тахсан көрдөргө көрүөхайын. Бу бырайыак фотогалерея. Бырайыагы буллаҕына Анастасия Николаевна биһиги дэриэбинэбит олохтооҕун фотограф Любовь Прокопьевна Мыреевалын хаҕалаабыттара, сүүрбэкки сыллаахха күһүн хаҕалаабыттар кластерын иһинэн. Кинилэр буоллаҕына айымньыны батыһан диэн ааттаабыттар бу бырайыактарын оҕолор сахалыы айымньылары, остуоруйалары ааҕаллар уонна хаартыскаҕа түһэллэр бу айымньылар геройдара буоланнар. Онно барытыгар төрөппүттэр көмөлөһөллөр. Бу таҥастарын-саптарын буларга, туох баар реквизиттарын хомуйан туттарга барытыгар олус улахан үлэни ыыппыттара. Тоҕо диэтэргин Любовь Прокопьевна олус кыһамньылаах, олус ирдэбиллээх фотограф, ылла да биирдэ түһэрэр буолбатах. Хас биирдии оҕо аны айымньыны билиэхтээх. Бу персонаж хайдах майгылааҕын, кинилэр икки ардыларыгар холобура туох сыһыан баарын барытын маннык ымпыгар-чымпыгар дылы оҕолор көрдөрүөхтээхтэр, төнү эмоция биэриэхтээхтэр. Геройдарын хайдах талбыттара? Геройдарын буолла кинилэр аахпыт ааҕар кылааһатаһынан ааҕар айымньыларынан уонна бэйэлэрин баҕаларынан талбыттар. Холобура бу Күөрэгэй Тимофей Егорович Сметанин Күөрэгэй остуоруйатын программаҕа бар ааҕаллар, үөрэтэллэр. Ону бу Ити кылаастарын иһигэр ити көмөлүктэригэр уоттаан-көстөөн оҥорбуттара, түһэрбиттэрэ. Бу туохха таал-таал эмээххин устарга эмиэ манна эмиэ сыалай туох бу таһырдьа устуу өссө уустуктаах буолла дебат холобура бу ойбону оҥороннор холобура уунан ыһааччы туспа киһи турар элбэхтик түһэрэн элбэх улахан үлэттэн тахсыбыт фотогалерея. Ол гынан баран оҕолор наһаа сөбүлүүллэр маны, манна уһуллалларын олус сөбүлээбиттэрэ. Кинилэр особенно бу кэнники үлэлэрин түмүгүн көрөн баран маны оскуолаҕа фотогалерея оҥорон ыйыбыт диэн. Оҕобут аҕыйах буолла, бу баар оҕо барыта уһуллубута. Практически бары уһуллубуттара. Ону биир уол хаалан хаалбыта. Ол уолбут буоллаҕына бу хатыыр обраһыгар уһуллуохтаах этэ. Любовь Прокопьевна баҕа санаата көмүөл уста турдаҕына өрүспүтүгэр саас муус бара турдаҕына устуохпут диэн баҕа санаалаах этэ, онтуката кыаллыбатаҕа. Ону була быйыл кини фотографтар конкурстарыгар үөрэнэ сылдьан бу манна эмиэ кылааска кэлэн устубута. Онон ол үлэ эмиэ тахыахтаах, салгыы барыахтаах. Күндү көрөөччүлэрбит ханатыах тустаахпыт бу илии сылааһа иистэнэр сыах улар комплеги тигиигэ конкурска спонсордары көрдүүр. Онон бу күөх экран көстөр нүмергэ баҕалаахтар үбүнэн көмөлөһүн диэн ыҥырабыт. Сөп онтон Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун 125 сылыгар анаан айар эйгэлээхтэр арааһы бары тобулаллар, айаллар, туталлар. Сунтаарга ыһыах тыынын ис туругун кэрэхсэтэр Саҥа сардаҥа диэн Сардаана Иванова быыстапка турда. Ол туһунан Тускулаана Горохова Кобылянов сюжетыгар көрүөҕүҥ. Ис сүрэхтэн, дьиҥ баҕаттан ойууламмыт хартыына олус элбэҕи кэпсиир. Сунтаар хара саарал ньургуһуна, ыаҕаска сирин аһа, хахалыы киэргэл, хаха ылгыта. Бу барыта биир дойдулаахпыт Сардаана Иванова хартыыналара. Бу үһүс быыстапка. Бастакы икки быыстапка Дьокуускай куоракка ааспыттара. Арт-ситим диэн галереяҕа уонна Ил Түмэҥҥэ. Бу үһүс быыстапка улар атына диэн да бастакы быыстапкаларга үксүн барыта мэтириэттэр этэ. Бу манна дойдубар кэлэн бараммын үксүн пейзажтар аҕаллым. Тоҕо диэтэххэ дойдум ахтыыта диэн буолар. Бэйэм тапталбын көрдөрө сатаатым. Хунтаарбын хайдах курдук таптыырбын, ытыктыырбын. Кэлэн көрүҥ, сэргээҥ. Хардана Хунтаарга дойдутугар, Хибиэрэп түмэлигэр бу иккис быыстапката. Бу сырыыга кыыспыт отой атыннык арыллан, дойдутугар ахтылҕанын арылхайдык көрдөрөн, быыстапка кэмигэр уонунан хартыыната хайы-хах атыыланан хаайыттарын буллулар. Ханнык баарар дьахтар киһиэхэ бу хахалыы киэргэл уонна бу биһиги историябытыттан оҥорооһуна буллаҕа дибат биһиэхэ чугас бу мин бэйэм бу үлэттэн барыларыттан талбытым портрет игин буолбатах именно бу үлэ тоҕо эрэ миэхэ бу чугас Бу Хардана үлэлэрин наһаа билибин хэп. Ити мин бэйэм ити турабын холобур. Ол туох а так буоллаҕына натюрмордарын ордоробун туохтааҕар даҕаны потому что буоллаҕынан именно натюрмордарын наһаа баһылаабыт отой например бу ди бу үрүҥ көмүс туоҕа фантазията мечи баай идеята наһаа үчүгэй но Бу кувшин баарбат дьиҥнээх өстүөкүлэ кувшин турарын курдук. Аны Хардаана киһи мэтириэтин эмиэ бэркэ уруһуйдуур. Холобур, бу көрөр мэтириэккит саха дьахтарыгар олус аһаҕас хартыына. Ол эрээри, бу хартыына ууһааһыны, тэнийиини бэлэхтиир аналлаах эбит. Ити курдук хас биирдии хартыыната туох эрэ күүстээхтэр уонна алыптыыр аналлаахтар. Бэйэбэр эмиэ хайдармын хартыына таххан кэлбитэ харахпар. Ол иһин буола миигин уруһуйдуугун да диэбитим. Аха, онно буолла кини биир сылынан уже готовая экспозицияна уже бастакы туоҕагар выставкатыгар уже кыттыбыта обу портрет. Онно аҕалан уже көрдөрбүтэ миэхэ үлэтин. Көрүҥ бу аҥардас Сардаана Иванова Хассыардааҥы туман диэн хартыыната сүрэҕин үөнүтэр имэрийэ сылытар. Ол оннук күүстээхтэр. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар. Сахалыы таҥаһы сайбаччы таҥнаммыт, Симэнэн кэргэнэн ыһыахха киириэхпит. Өбүгэ таҥаһын сөргүтэн тупсаран, Үйэттэн үйэҕэ тириэрдэлиэхпит. Оһуокай, эһээн, иэгэй, тугун баҕас кэрэтэй, сахабыт таҥаһа. Тарбахтарын күлэн дьиэрэҥкэй, Оҕуруо тиһэҥҥит кэргэтиҥ эбитин, Халадаайыр бакыр хонуга һыйбайын, Байбары эбиллэн көстүтэ дьэ байын. Хакабыттаңа. Омукпут таҥаһын симэҕин киэргэлин сахалыы тыыммытын толору киллэрэн киэн тута киэр сиэн илинэн кэтиэхпит маанытык сананан мичээрдээн үөрөхпүт! Саха Республикатын култууратын туйгуна Санита Ай сахабыт таҥаһырыатыны бары дьонугар бэлэхтээтэ. Светлана Андреева оһуор тыллара, Эрхан мелодията Санита үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан болохтун. Үчүгэй дьэ ырыа айыллан олох манын күүлэһэ олордубут. Дьэ уонна Санита бүгүн эн айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүм буолар онон төрөөбүт күҥҥүнэн бу үтүө итии истиҥ арды болохтун. Барҕа махтал! Уонна бу иннинэн турму бу биһиги компания аатыттан эйиэхэ өйдүөн ыһырдьаргар бу өйдөбүнньүк бэлэхпитин бэлэх уунабыт. Төрөөбүт күмэр бастакы бэлэх буолла диэххэ наада. Махтал! Төрөөбүт күҥҥэр бу оттон бэрсэр айылгыгынан диэххэ ди бу бар дьоҥҥор ырыаҕын үрдээш иһитинэрдин ди. Дьэ наһаа үчүгэй ырыа айыллыбыт сайыны көрсө, ыһыахпытын көрсө сахабыт таҥаһа диэн. Хайдах кэллэй? Бу ырыаны доҕоччугум Эрхаан кулун тутар ыйга айбыта Оннуттан бу үс ый кэриҥэ олох чочуллан-чочуллан элбэхтик били араас тыастары боруобалаан көрөн, араас стиллэри боруобалаан көрөммүт оҥорон таһаардыбыт. Оттон бу саха таҥаһын туһунан ырыа олох сэдэх диэн санааттан айыллыбыта. Бу Светлана Андреева диэн Оһуор диэн псевдонимнаах поэтесса кини Горнайтан төрүттээх. Ону кини хоһоонун хомуурунньугун Эрхаан ол арыйа баттаат айан таһаарбыта. Онто истэн бан тута хөбүлээбитим. Онуттан хайдах стильгэ оҥороххо хөбүм били бэйэбит араас стиллэри боруобалаан көрбүппүт. Оннотто бу Добун Алексеев диэн талааннаах эдэр аранжировщикка хакастаан оҥотторбуппут. Онно хайдар бэйэтэ түргэн баайтык наһаа түргэн диэн буолбатах чэпчэкитик табыллыбыта. Аха, онноттон хайдар банык дьон хэргэ били ыһыахха киирэригэр хименен таҥнан били сахалыы араас видеолар устарыгар даҕаны хаха таҥаһын били дефиле дефилетыгар даҕаны бассар гынаммыт токуйдан таһаарбыппыт. Тэтимнээх. Аха, тэтимнээх. Уонна били хайдара аныгы стили маннык буккуйам тоҥордохпут дии. Бар бар. Аха, оннотон аныгы стильгэ буллаҕына били тэтимин, тугун били минор, мажор инде курдук минорга оҥородубут. Оннотон дьон хэргэ тута сөбүлээтэ диэхпин баҕарабын. Оннуттан наһаа махтанабын. Араас видеолар устаннар таһаараллар. Бу ыһыахтар ото кэмнэр хаҕаланна. Онон билигин даҕаны актуальнай диэххэ наада. Оннуттан бу аныгы кэнэҕэс да кэмнэргэ наһаа дьон хэргэ хас били ыһыаххар таҥныбаппыт хахалыы биһиги ди биһиги республикабытыгар саха тылыгар саха бу төрүт культуратыгар аналлаах күннэр элбэхтэр онон оттон хаһан баҕарар актуальнай буолуо диye эрэнэбин Онно кэбилин Хасанец биҥэ буолдун, радио буолдун, диалог иһиллэр, дьиэрэйэр, оннуттан чахчы астык, киһи үргэтин көтөҕөр, тэтими бэлэхтиир ырыа буолан киһи туран үҥкүүлэһэр, оннуттан тэттик видеолар эйигин устарга, онну уурарга олус анаммыт курдук ырыа. Барыта иһиллэр курдук ти, дэгэрин да баар ити хоһоон ааҕарбыт ти ырыа курдук эми иһиллэн ылла дьи. Ити чабырҕах олоҥхо кырдынан эмиэ били стилизуйдаабытым. Хаһан даҕаны чабырҕахтаабатаҕым, хаһан да олоҥхолооботоҕум ыларен били испэр баар хим бир хэп эһэм буллаҕына тойуксут, оһуохайдьыт олоҥхоһут этэ, онон били норуот ырыаһыт этэ. Ол иһин буоллаҕына хим биир испэр баар буоллаа дии. Онтукайбын били уһугуннараммын диэбит курдук аннаттан төрүттэрбэр да баар буоллаа дии. Онтукайым хим биир хаалла ыппат, хим биир кыра-кыралаан тахсан эрэр. Оннук ээ. Онуттан Санита, бу бэйэн образкын дьэ көрө олоробун, хэргии олоробун. Билигин булаҕана дьон хэргэ кэрэ аймах буоллун ди. Бу хахалы таҥаһы ыһыаххары буолбакка күннээҕи олоҕор балысханнык кэтэр, хименэр буолла ди. Эйиэнэ эмиэ олус эмиэ астыктык көстөр ди бу. Аха, бу мин толкуйдугун образкын. Хуах стилистардаахпын. Нюргустана Насырова, Вера Поликарпова кинилэр миэхэ токуйдаан таһараллар. Ырыа оҥотторобун, онно кинилэргэ бастакынан ыытабын. Аха, онно бу образ, бу ырыаҕа хайдах образ бассый, холор съемкалыр буоллахпытына дьэ, олох хаста эмэ күнүнтэн олох куораты биир гына хүүрэббит, онно манна эрийэбит, онно манна хуруйабыт маастардары Аха, хуруйаммыт көрдүүбүт, чэ араас тутан көрөбүт, чэ хайдах хытарын, хайдах олорорун диэбит курдук. Оннотон онно бу саха таҥаһа, бу саха киэргэлэ манна күннээҕи олоххо киирбиттэн аһаснабын, бэйэм эмиэ куруук хахалыы тарҕалаахпын, куруук оттон таҥна хатыыбын, оннуттан өссө даҕаны эдэр ыччаттар бу маны наһаа үчүгэйдик этэр буоллар диэдэр ыччаттар эмиэ онон көрөммүн наһаа хараҕым үөрэр, оннуттан өссө даҕаны сайдан иһиэ дии саныыбын. Ааха, наһаа үчүгэйдик эттин. Уонна Санитаттан өссө биир хаҥа кэрэ хааска үктэннэҕин дии. Оннаттан айар аартыктарын бу курдук арылла туруохтара диэн биһиги баҕарабыт. Уонна бу олоххо ордук бэйэҥ тугу кэрэхсиигин, хайдах мин көрөрбүнэн наһаа ис-искиттэн сыдьаайаҕын, үөрэҕин. Оттон махтал буолуохтун. Оттон мин хайдах хас биирдии үүммүт күҥҥэ үөрэбин, махтанабын, куруук айыыларбар, өбүгэлэрбэр махтана сылдьабын. Уонна оттон бэйэбин били туох диэн билиҥҥи аныгылыы эттэххэ аффирмацияланабын эбэһээт һэ былырыын эмиэ ити кэпсээн турардаахпын хаста интервьюга аха куруук бэйэни таптыахха наада оннуттан бу олох хас биирдии биэрэр күнүгэр махтаныахха наада онно тулалыыр дьоҥҥун тулалыыр эйгэҕин айылҕаҕын куруук кинилэргэ махтана тапталга билинэ сылдьыахха наада дии саныыбын Наһаа үчүгэй дии. Оннуттан дойдубутугар үрүҥ тунах ыһыах дии. Бу хэттилэҕэ, бу өрөбүллэргэ үс хатыҥҥа тиийэҕин дии. Тиийэн олох аха үлэ бөҕөтө буолуохтаахпыт. Хас түһүлгэлэринэн кэрийэ дьоммутутун ырыаларбын бэлэхтиэҕим. Онуттан хаамай үөрбүтүм диэн быйыл республиканскай хаха таҥаһын күрэҕэр бу хахабыт таҥаһын ыллыахтаахпын аһыллыытыгар. Аха онтон толкуйа сылдьабын, оннуттан үлэлии-хамныы сылдьабыт. Аха оннуттан бу ый бүтүөр дылы үлэлиибин. Махтал Санита бу тэһэ сыда кэлин дьыттаабыккар ыллам ырыанын дьэрээ туруохтун өссө биирдэ төрөөбүт күҥҥүнэн уонна үрүҥ тунах ыһыаҕынан. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас гуйукка тохтобул итиэннэ бу кэннэ хаҥа чааска көрсүөхпүт. Үрүҥ күнтэн үөрүөҕүн, саҥа күҥҥэ махтаныаҕыҥ, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ. Үтүө мааны сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо саҥа чааска, саҥа күн биэриигэ барыгытын уруйдуу-айхаллыы үөрэ-көтө көрсөбүт. Бүгүн бэс ыйын 25 күнэ нэдиэлэбит күнэ сэргэх сэрэдэ буолар. Онон күҥҥүтүн саҥа сэрэдэ күнүн сэргэхтик тэҥҥэ бииргэ саҥа күн биэриини кытары саҕалааҥ диэн ыҥырабыт. Оттон бу сэттиэлэҕэ Туймаада хочотугар үрүҥ үс хатыҥ туонатыгар ыһыахпыт дьэ хаамай оттон бу өрөгөйө ыытыллаары турар манна дыгын оонньуулара итиэннэ кэрэ куоларга туһаайыллан этэр буоллахха Туймаада куо куонкурус ыытыллыаҕа эмиэ хас эмэ этаптардаах буолуоҕа онон Дьэ, оттон бу ыһыах ыһар алгыстаах күммүтүн бары долгуйа үөрэ күүтэбит уонна хас биирдиигит эмиэ манна бэлэмнэнээри, сылдьаары оҥосто сылдьар буолуохтаах. Оттон бу чааска биһигинниин бииргэ буолуҥ, биир дэлээхтэрбит бэлэмнээбит сэргэх сюжеттарын, материалларын эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт. Итиэннэ студияҕа туһалаах, эргэх кэпсэтиилэри таһаарыахпыт. Билигин диэн тураммын республикабытыгар күн-дьыл туругун билиһиннэрэбин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга күнүс 20 градус сылаас, илин эҥэргэ 22 градус сылыйыаҕа, соҕуруу улуустарга күнүһүн 28 градус сылаас буолара күүтүллэр, Бүлүү бөлөх улуустарга күнүһүн 25 градуска тиийэ сылыйыаҕа, Өлүөнэ алын тардыытынан күнүһүн 16 градус сылаас буолара күүтүллэр. Архаа улуустарга күнүһүн 25 градус сылаас буолуоҕа. Халыман Дигир улуустарыгар 21 градуска тиийэ сылыйара күүтүллэр. Дьааҥыга күнүһүн 13 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу архаа улуустарга 13 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар 14 градус сылаас этэ сарсыарда алта чааска салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 19 градуска тиийэ сылыйара күүтүллэр. Атын халлааммыт туруга ити курдук олох өҥүрүк куйаас киһи диэбэт бу күннэргэ үгүс улуустарга итинэ Дьокуускайбытыгар ардыыр оттон от ыйыгар буолуара хата дии өҥүрүк куйааспыт өссө даҕаны иннибитигэр онуттан дьэ оппут маспыт хирбит аһа эмиэ хаамай билигин хаҕаланыа турдаҕа дьонун барыгытыгар үтүө сайыны баҕарабыт уонна бу хайын устата хасасар дахсын саҥа күн биэрниктери бииргэ буолаарыҥ. Ата билигин республикабыт хөрүн холуннарын болҕойоҕуҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Уоппуска кэмигэр ыалдьыбыт күн ахсаанынан үлэҕэ тахсан баран сынньаныахха сөп. Бу туһунан Прайм агентствоҕа КСК Групп сүрүннүүр юрист-консультана Ирина Михеева иһитиннэрдэ. Онуоха сынньалаҥ күннэрин үлэһит үлэ биэрээччилиин сөҥнөһөрө булгуччулаах. Оттон үлэһит дьиэ кэргэнин чилиэнэ ыалдьар түгэнигэр хайдах дьаһанар туһунан докумуоҥҥа ыйыллыбатах эрээри, маннык дьаһал үлэ биэрээччи нормативнай актатыгар көрүллүөн сөп. Устудьуоннар стипендияларын тиийинэн олоруу кээмэйигэр диэри үрдэтиини дойду бырабыыталыстыбатыгар көрүөхтэрэ. Бу туһунан вице-премьер Дмитрий Чернышенко иһитиннэрдэ. Тиийинэн олоруу олох хаачыстыбатыгар сабыдыалын ыйда, регион ахсын бу кээмэй араастаһарын эттэ. Итиэннэ күн бүгүн биир мөлүйүөнтэн тахса устудьуон үстэн 15 тыһыынча солкуобайга тиийэ стипендияларын бэлиэтээтэ. Даҕатан эттэххэ, үлэлиир кыахтаах нэһилиэнньэ тиийинэн олоруутун кээмэйэ дойду үрдүнэн ортотунан 19 тыһыынча 3 мөһөөх 29 солкуобайга тэҥ. Регион ахсын бу сумма атын-атын буолар. Музыка түмэр күүһэ. Үтүө санаа симфонията күрэх бэстибээл кэнсиэринэн саҕаланна. Бу нэдиэлэҕэ Россияттан, Монголияттан, Казахстантан уонна Узбекистантан уопсайа 200-тэн тахса киһи инструмеҥҥа оонньуур сатабылларын, дьоҕурдарын көрдөрүөхтэрэ. Дьүүллүүр сүбэ 18 номинациянан сыаналыа. Күрэх программатын таһынан кыттааччыларга Маастар-кылаастар, лекциялар, дискуссионнай сиэссийэлэр тэриллиэхтэрэ. Санатан эттэххэ, аан дойдутааҕы бэстибээл күрэх бастакытын ыытыллар. Көҕүлээһини дойду президенэ Владимир Путин ааспыт сыл Дьокуускайга кэлэ сылдьан өйөөбүтэ. Бүгүн бу Хүлбэ төрдүскэ открытиебыт торжественный Айсен Сергеевич Николаев кыттыытын кыттар открытиебытыгар. Бүгүн былааны жюрибит онньуохтара, бэйэлэрин мастерстволарын көрдөрүөхтэрэ конкурсаннар иннилэригэр. Онон олааны хүрбэ тохсуска гала-концерт буолар. Дьокуускай 39 нүөмэрдээх оскуолатыгар түөрт хотугу остуоруйаҕа олоҕурбут «Полярная колыбель» испиктээкил премьерата буолла. Манна сайыҥҥы лааҕыр иитиллээччилэрэ бэйэ-бэйэлэригэр остуоруйа кэпсииллэрэ ойууланар. Туруорууга бэлэмнэнии сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр саҕаламмыта. Испиктээкилгэ сүүрбэттэн тахса үөрэнээччи кыттыыны ылла. Туруоруу креативнай индустриялар аччыгый академияларын сайыҥҥы оскуолатын түмүктүүр үлэтинэн буолла. Бу Арктикатааҕы култуура уонна искусство институтун итиэннэ үөрэх министиэристибэтин холбоһуктаах проега буолар. Олох үөрүүлээх, күүтүүлээх күммүт. Оҕолору кытта 39 тохсус оскуолаҕа спектакль туруордубут. Бу сайын оҕолор сынньалаҥнарын атаара-таарыйа биир ый иһигэр наһаа үчүгэй оҕолор оҕолор кытта бииргэ спектакль туруордубут. Холоон көрөллөр, артыыс буолуохпун хөп дуу, хоох дуу, үҥкүүлээн көрөллөр, сыанаҕа артыыстаан көрөллөр. Ол иһин олох күүстээх, туһалаах үлэ ааста дии саныыбын. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Бүтүн Россиятааҕы волейбол турнирыгар биир дойдулаахтарбыт Таатта улууһун эдэр кэскиллээх спортсменнара кыайыы көтөллөөх Саха сиригэр үктэннилэр. Кинилэри кытары биир идэлээҕим Айина Егорова көрүстэ. Бэс ыйын аҕыс күнүттэн Хүрбэ иккитигэр диэри Подмосковьеҕа Раменское куоракка Бүтүн Арассыыйатааҕы үөрэнээччилэргэ аналлаах «Серебряный мяч» волейбол турнира ыытылынна. Күрэххэ 2010-11 сыл төрүөх уолаттар күөн көрүстүлэр. Олор истэригэр биһиги уолаттарбыт Таатта улууһун Тыараһа оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччилэрэ эрийсиилээх киирсиилэр түмүктэринэн боруонса мэтээли кыайдылар. Министерство просвещения уонна Министерство спорта Российской Федерации иккиэн холбоон ыытар волейбол в школу диэн проект чэрчитинэн бу ыытыллар күрэхтэһии. Онно биһиги туохха үһүс миэстэни былдьаһарга Москва куорат оскуолатын кытта кииристибит. Наһаа үбүлээтилэр биһи оҕолорбут оонньууларын Москва куората кытта оонньуулларыгар олох туох баар күүстэрин барытын уганнар, туох баар олох наһаа кыайыахтарын баҕаран тураннар ынырыктык оонньоотулар. Оннутун көрбүттэрэ буолуо элбэх киһи хайтах кинилэр бу үһүс миэстэни Москва куораттан былдьаан ыланнар ситиспиттэрин. Кырачаан нэһилиэктэн биир кылаастан сыалай хамаанда оҥорон киирбит уолаттары улахан куорат хамаандалара, тренердэрэ бэрт сэргии, махтайа көрсүбүттэр. Уолаттар турнирга барарга улахан сүүмэрдээһини, куонкуруһу ааспыттар. Хамаанда тренерэ Попов Дмитрий Викторович уолаттары үһүс кылаастан саҕалаан эрчийэбин уонна бу саамай улахан ситиһиибит диэн үөрүүтүн үллэһиннэ. 90 сыллаахтан почти наар волейболга дьарыктыыбын. Тэһин кыйын школата тэһитиилэрбит иһин элбэх хоҕус курдук республикаҕа бастыыр дэтибит, иккистиир да, үһүстүүр дэтибит. Мин итиллээччилэрим Дети Азии оонньууллар этэ, Дальний Востокка международный турнирдарга игин оонньообуттар. Онтон бу оҕолор эмиэ үһүс класстан дьарыктыыбын осуну. Бу оҕолор эмиэ үһүс класстан дьарыктаммыттара. Онно ити мунньуллан бу билигин хаамай улахан этиибит буоллаҕа диэттэ. Күҥҥэ иккитэ дьарыктыыбыт. Хайанан лааҕырдыыбыт, волейбол оннук гынаммытыттан итиһиибит ити кэллэ. Эдэр, кэскиллээх спортсменнар төрөөбүт нэһилиэктэригэр, дьонноругар-сэргэлэригэр кыайыы көтөллөөх баран иһэллэриттэн үөрүүлэрэ үгүс. Күрэхтэһиини астыммыттар. Хамаанда хапытаана Гаврил Матвеев утарсааччыларбыт бары олус үрдүк уҥуохтаахтар, ол эрэн биһиги хамаандабыт бэлэмнээх уонна табаарыстыы истиҥ сыһыаннаах буолан кыайыыны ситистэ диэн санаатын үллэһиннэ. Бу күрэхтэһиигэ бэйэбит үчүгэйдик кыттан кыттан кэллибит диэххэ бары даҕаны атын хамаандалар күүстээхтэр бары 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 баай уһун баай буолаттар. Эн сынааҕар күүстээх хамаанда ханнык куораттан сылдьар этэй? Это бастаабы хамаанда Москва куорат. Тыараһа оскуолатын хамаандата Саха сирин эрэ буолбакка, бүтүн Уһук Илиҥҥи регион аатын чиэстээхтик көмүскээтэ. Эһиилги күрэххэ өссө эбии дьарыктаныахпыт, атын хамаанданы эмиэ тэрийэргэ дьулуһуохпут диэн санааларын эттилэр. Айна Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Кыйларга уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Арыыга бырайыак саҥа сезоҥҥа саҥа кыттааччылары ыҥырар. QR-коду даҕай, айаапкаҕан үүт. Атмышылаппыт, улахан дорогой дьоннорго Рига Брейка кыттарыга бу күөх экран көстөр QR-коду даҕайаҥҥыт эһиги кастиҥҥа кыттыаххытын сөп. Бу сайын Амма эбэ кэрэ кытылыгар Рига бырайыак бэһис төгүлүн ыытыллыаҕа итиэннэ быйыл түмүктүүр төгүлэ буолар. Онон кытаатыҥ, кыттыҥ, байаҕатын холонон көрүҥ уонна кэрэ Сахабыт сирин биир саамай кэрэ айылҕалаах сиригэр Кыыс Аммаҕа тиийэҥҥит эһиги умнуллубат күннэри атаарыаххыт диэн этэбит. Онтон эһиэхэ анаан туһалаах иһитиннэриини этэбин ол курдук Дьокуускай куорат уонна Саха сирин улуустарын олохтоохторугар анаан Арко мебельнай компания ыһыах кэмэ кэлбитинэн эҕэрдэ ыытар уонна хайдах баҕарар дьүһүннээх перегородкаларга акция биллэрэр. Ыһыах диэн акциянан бастакы төлөбүрэ суох, үс күн иһигэр быраһыана суох, рассрочканан оҥотторуоххутун сөп. Аахсыйа бу ый 30 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Өскөтүн дьиэҕитигэр эбии иккис хос наада буоллаҕына, Арком мебель хампаанньатын акциянан перегородката сакаастаан. Арком мебельнай хампаанньа үлэлээбитэ 18 сыла буолла. Удамыр сыанаҕа түргэнник, итиэннэ хаачыстыбалаахтык перегородкалар уонна да атын мебеллэри оҥорору мэктиэлиир. Хайа баҕарар улууска диэри ыыталлар социальнай ситимнэргэ Арко мебель Якуты диэн аатынан булуоххутун сөп. Төлөпүөннэрэ 894 294 42 33. Дьэ, онон тускутугар туһаныҥ диэн ыҥырабыт итиэннэ итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэ эҕэрдэ көтөн кэллэ ааҕан тиэрдэбин. Тапталлаах учууталларбар, учууталбар Клавдия Егоровнаҕа сыралаах үлэҥ үрдүктүк сыаналаммытынан эҕэрдэ истиҥин ыытабын. Дьоллоох доруобай буол, өссө да уһун, дьоллоох олоҕу олор диэн алҕаатаҕым буолуохтун, эҕэрдэни кытары үөрэнээччиҥ Сэмэн диэн бу тапталлаах учууталын Клавдия Егоровнаны бу үтүө сарсыарда биһиги көрөөччүбүт Сэмэн эҕэрдэлиир, эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Онуттан бу чааска бэрт сотору кэминэн Туймаада Куо күрэс тула кэпсэтиэхпит. Итиэннэ асатууга үөрэххэ туттарсыы диэн эмиэ көдьүүстээх тиэмэни таһаарыахпыт. Онно эһиги кыттыһыаххытын сөп, биһиги эпиирбит нүөмэрин билэҕит, онон ыйытыктаргытын суруйуҥ диибит уонна үс хатыҥ кэрэ тунатыгар үрүҥ тунах ыһыах тула кэпсэтиэхпит. Төрүт үгэспитин өрө тутуоҕуҥ кэнчээри чаппыт кэскиллээх буолуохтун үрүҥ тунах ыһыахтарынан эҕэрдэлээн оҕолорбут ырыаларын көрүөҕүҥ. Кытай сиригэр ыытыллыбыт аан дойдутааҕы «Ритмы дружбы» норуоттар икки ардыларынааҕы бэстибээлин бастакы степеннээх лауреаттара, Бүтүн Россиятааҕы «Северная звезда» ырыа күрэҕин Гран-при муҥутуур кыайыылаахтара, Хотугу сулус 2025 оҕо телерадиоакадемиятын бастакы степеннээх лауреаттара Айталаан бөлөх толорууларыгар Варя Ларионова Ый кыыһа дьүрүлүгэр Оһуохай диэн видеоклибы сэргиэҕиҥ. Ии, оҕом турбут ичигэ. Эбээ, ити оҕо диэн мен билэбин ээ. Ээ, оҕом оһуокайы билэр эбит дичэ ыл, алаадьыта иһиэ. Күндү көрөөччүлэрбит, үөрэххэ тутарсыы тула кэпсэтэбит. Арктикатааҕы судаарыстыбаннай университеттан биһиэхэ студияҕа бу тула сиһилии кэпсии кэллэ. Асату киин тутар хампаанньатын салайааччыта Олеся Винокурова. Олеся үтүө сырданан. Үтүө сырданан, үтүө сырданан күндү саҥа биэрии биэриини сөбүлээн көрөөччүлэр уоннаттан аан маҥнай бастатан туран Арктическай судаарственнай агротехнологическай университет аатыттан махталбын тиэрдэбин. Бу бүгүн биһи кэлэр кэскилбитин, үүнэр ыччаттарбытын санаан биһитини маннык ыалдьыттан ыҥырбыккытыгар. Аха. Дьонтон быйыл эһиги университеккытыгар төһө миэстэ көрүлүннэ бу үөрэххэ тутарсыга? Оттон бу биһи университеппит улахан үөрэх кыһата буолар. Ол курдук кини факультеттардаах хас даҕаны факультет агробизнеса, факультет ветеринарной медицины, инженерный факультет, факультет лесного комплекса и землеустройства. Өктөмҥө бэйэбит туспа улахан филиаллаахпыт. Ону таһынан тохсус, онус, 11 кылааһы бүтэрбит оҕолорго эйэлээх олус коллектив, колледж технологии управления диэн бар. Онон быйыл биһиэхэ 756 бюджет миэстэтэ көрүллэн турар, онтон орто анал үөрэххэ 125 миэстэ. Ону таһынан биһиэхэ бу Россия правительствотын быһаарытынан 138 миэстэ, онтон аҕыс миэстэтэ аспирантураҕа, 130 миэстэтэ эмиэ үрдүк үөрэххэ көрүллэн турар целевой дэнэр. Онуттан бу Холобур, туох этэй, ону таһынан төлөбүрдээх миэстэҕэ эмиэ миэстэлэр тырыллан тураллар. Докуменнары хаһыс сыалаттан тутан хаҕалаатыгыт? Докуменнары оттон уопсай ирдэбил быһыытынан бэс ыйын сүрбэ күнүттэн тутан саҕалаатыбыт. Уоннаттан бу маҥнайгы абитуриеннарбыт докуменнарын биэрэн саҕалаатылар. Сүрбэс бэс ыйын сүрбэ күнүттэн 9 чаастан киэһэ 6 чааска дылы эбиэтэ оһох, өрөбүлэ оһох биһи абитуриеннарбытын кытта үлэлэһэ олоробут, күүтэбит. Маҥнайгы били пикалы бастакылартан абитуриеннарга биһиэхэ бу Герой России Андрей Григорьев Тута диэн позывнойдаах абитуриеммыт биһиэхэ кэллэ. Докуменын туттарда, киириэн баҕарар, онон биһиги бэйэбит өттүтүттэн бу үрдүк таһымҥа тахсыбыппытын үөрэ иһиттибит, үөрэ көрдүбүт. Оннук ээ, олус үчүгэй дии. Оттон дьэ бу бэлэмниир идэлэргэ саҥа туох хайысха сүүрээн баарый? Оттон университетпыт олох ирдэбилинэн саҥа сүүрээни киллэрэ турар. Хайысханы оттон биһи бүгүн бириэмэбит арааһыттан хааччахтааҕын быһыытынан барытын кыайан сырдаппатым буолуо. Ол гынан баран сүрүн уларыйыы уонна бу олоххо саҥа ирдэбилгэ бу биһи кэлэр үүнэр кэскилбит инникитин санаан, холобур, зоотехния диэн хайысхаҕа абитуриент, студент аатын ыллаҕына, кини бүтэрэригэр профиля хөп, ол аата буоллаҕына бу кини специалист быһыытынан таххара экономика диэн буолла. Ол аата зоотехник, экономист диэн итинник үчүгэй баай икки идэ ситимин ылан бу бэйэтин кыаҕын тупсарар хөп. Ону таһынан хас биирдии бүтэрэр бу үөрэҕин студент рабочая профессиялаахтаххар. Ол аата тугуй диэн диэ холобур агент по закупкам рабочая профессия туох диэн баар сварщик үөрэҕин идэтин ылар хөп рабочая профессия быһыытынан контролер энергосбыта Итинник курдук араас маннык бу үрдүк үөрэххэ киирдим, үрдүк дипломнаах эрэ буолбакка, өссө би рабочай свидетельстволаах барар. Хас хайысха оннук биһи өйөбүл оҥоробут. Үчүгэй эбит оттон. Билигин булаана целевой обучение диэн баар дии. Ирдэнэр буолбута. Манна эһиги университеккит төһө бэлэмий? Оттон целевой обучение диэн билигин бу биһиги инникибитин түстүүр биир сүрүн көрдөрүү буолар. Тоҕо диэтэр оҕо үөрэххэ киирдэттэн хайа баҕар төрөппүт толкуйдуур. Бу оҕом үөрэҕин бүтэрэн баран үлэ миэстэтэ диэн оттон хаамай биһи үөрэнэбит үлэлээри. Ол иһин ол үлэ миэстэнэн хааччыйаары биһиэхэ бу правительство Россия киэнэ Сахабыт сирэ миэстэлэри биэрэр. Бу бүгүҥҥү ылар сылбытыгар 25 сыл үөрэх дьылыгар биһи 100 миэстэ заявкабыт бу биһиги үлэни биэрэр тэрилтэлэрбит толорон тураллар. Онон биһи абитуриеннарбытын күүтэбит. Кэллэхтэринэ кинилэр били харсыһын күннэригэр. арычча бэлэм буолаллар. Тоҕо диэтэр документ ыллахтарына үөрэҕин туһалыыр. Бу биһи оҕолорбут үлэлээх буолаллар. Дьэ, наһаа үчүгэй эбит дьонтон. Орто үөрэх кэннэ үөрэххэ тутарсыы быраабылата уларыйар дииллэр дии. Бу туһунан сиһилии кэпсиэҥ дуо? Бу орто үөрэх кэннэ үөрэххэ үрдэтии кырдьык муус устар 21 чыһылытыгар саҥа уураах таххыбыта. Биһиги Россия президенин уурааҕынан олоҕуран этибит. Балаҕан ыйын бастакы күнүн кэнниттэн кэлбит абитуриеннары биһиги саҥа быраабыланан тутабыт. Ол аата тугуй диэн. Балаҕан ыйын бастакы күнүгэр дылы холобур орто анал үөрэхтээх оҕо үөрэхпин үрдэтэбин диир буоллаҕына, биһиэхэ бу дипломун илдьэ кэлэр, орто анал үөрэҕин кэнин уонна бэйэбит испитигэр ыытыллар маннык вступительное испытание диэн ол онон киир ол түмүгүнэн. Онтон балаҕан ыйын бастакы күнүн кэнниттэн бу оҕо кэллэҕинэ холобур бастакы орто үөрэҕэ повар үөрэҕэ. Ону кини холобур мин агроинженер буолуохпун баҕарабын диир. Ол оннук түгэнигэр биһи бу балаҕан ыйын бастакы күнүн кэнниттэн оскуолаҕа бараҥҥын профилиҥ уларыйар, онон ИГИ түмүгүнэн кэлэн туттараҕын диибит. Ол аата холобур эмиэ маннык тэнтэххэ били кыракый хааччахтааһын курдук баар буолан тахсар дии. Тоҕо диэтэр балаҕан ыйын бастакы күнүгэр дылы биһиэхэ холобур бу повар идэлээх оҕо агроинженер буолуон сөп, зоотехник буолуон сөп да, технологка киирэн сөп. Онтон бу балаҕан ыйын кэннэ быраабыла уларыйар. Дьэ, наһаа үчүгэй Олеся махтанабын бу да кэлэн сырдаппыккар. Чахчы даҕаны бу агро хайысхалаах от университет хылаайы үгүс оҕо бүтэрэр, үлэ бөҕөтүн үлэҕэ эмиэ үлэ эмиэ булаллар. Онон эһи көрдөрүүгүт үрдүк. Онуттан дьэ абитуриеннарга туһаайан этэр буоллахха, кытаатыҥ, интириэһиргээн, киириҥ уонна бу хайысхата олус киэҥ. Онно интэриэһинэй. Диэбитти тыа хаһаайыстыбатыгар олус көдьүүстээх идэлэри оҕолор баһылаан тахсыахтарын сөп. Бэл диэтэр орто үөрэх тэкэнтэн туттарсаллар дьи. Махтал, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Эйиэхэ махтал. Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. Саха сирин олохтоохторун ортотугар ыытыллыбыт ыйытык түмүгүнэн IT эйгэтэ бастыҥынан ааттанна. Иккискэ тутуу, үһүскэ медицина эйгэтэ таҕыста. Ыйытык кыттыылаахтара ситиһиилээх карьераны оҥостууга, олоҕу кытта тэтимнээхтик сайдыыга информационнай технология эйгэтин ааттаабыттар. Онуоха ыйытыкка кыттыбыт дьон ахсааныттан үксэ кэрэҥ арбой гэни талбыт. Итини сэргэ бастыҥнарынан медицинэ, атыы-эргиэн, наука, дизайн ааттаммыттар. Оттон эр дьон тутуу, ньиэп-газ сиэктэрин, промышленность, энергетика салааларын ыйбыттар. Туймаада куо күрэх сүүмэрдиир түһүмэҕэ түмүктэннэ. Бу күрэх уһун тохтобул кэннэ сөргүтүллэн, быйыл Туймаада ыһыаҕар ыытыллыа. Күрэхтэһиигэ кыттарга өрөспүүбүлүкэ 30 оройуонуттан түөрт тахса сайаапка киирбит. Мантан сүүрбэ кэрэ аҥар сүүмэрдээһини ааста. Дьүүллүүр сүбэ кэрэ куотас көрүҥүн эрэ буолбакка, тус хаачыстыбатын, сатабылын, билиитин-көрүүтүн, олоххо сыалын сыаналаата. Туймаада Куо күрэх үс хатыҥҥа, бэсиэн 28 күнүгэр ыччат сыанатыгар ыытыллыа. Кыайыылаах 500 тыһыынча солкуобай сыаналаах национальнай киэргэли тутуо. Эрдэ Туймаада Куо диэн күрэх суох этэ дьигинэн. Туйаарма Куо диэн буолааччы ыһыахха. Ол гынан баран быйыл биһиги Туймаада ыһыаҕар Туймаада Куо диэн тэрийиэххэ диэммит бу маннык ааттаатыбыт. Ол иһин былаана быйыл Туймаада Куо диэн күрэх бастакытын ыытыллар. Визитка бар буолар. Бэйэлэрин билиһиннэрии ол иннинэ иһин биир уопсай выход баар буолуоҕа. Талант талааннарын көрдөрүөхтэрэ, кыргыттар. Этап X диэн баар буолуоҕа, пока биллибэт. Буолар күнүгэр бары кэлэн көрүөххүт. Онно буоллаҕына национальнай таҥастаах выход. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар туһуламмыт ГТО для своих диэн аан бастакы патриотическай спортивнай аахсыйа тэриллэр. Туймаада стадиоҥҥа байыаннай дьайыы кыттыылаахтара ис дьыала үлэһиттэрэ уонна ыччат кыахтарын, тулуурдарын тургута түмүстүлэр. Биоһунтан тахса спортсмен сүүрүүгэ, скандинавскай хаамыыга, уһун ыстаныыга уонна да атын көрүҥҥэ нормативы номнуо туттардылар. Оттон доруобуйатынан хааччахтаахтарга анал программа оҥоһуллубут. Ону тэҥэ аахсыйа хас биирдии кыттааччыта доруобуйатын босхо көрдөрөр кыахтаах. Мин дьиҥинэн ГТО туттарахым баабытым ыраатта. Только билбэр, профессиональтын билбэр этим, үлэбинэн табыллыбат этэ. Мун кэсээбиттэрэ, социальный педагогум, координаторым. Сдача ГТО для участников СВО диэн. Ну и вот решил попробовать. Блин, спорт Дьокуускай куоракка Усанен Саха сиригэр ынырык доступнай. Оҕолорго даҕаны, улахан дьоҥҥо даҕаны элбэх спорт комплекс бар, секция бар. Ол иһин спорт любой киһиэхэ наада дьаһаныбын. Бүгүн уонна сарсын магнитнай буурхалар түһүөхтэрэ диэн метеорологтар сабаҕалыыллар. Күн астрономиятын уонна гелиофизическэй прибордары тутуу лабораториятыгар иһитиннэрбиттэринэн, буурҕа мөлтөх уонна орто кылаас таһымнаах буолуон сөп. Онон күн-дьыл туругуттан тутулуктаах дьон доруобуйалара мөлтүөн, ыарыылара көбүөн сөп диэн сэрэтэллэр. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Ис сүрэхтэн, дьиҥ баҕаттан ойууламмыт хартыына олус элбэҕи кэпсиир. Сунтаар хара саарыл ньургуһуна, ыаҕаска сирин аһа, хахалыы киэргэл, хаха аһылгыта. Бу барыта биир дойдулаахпыт Сардаана Иванова хартыыналара. Бу үһүс быыстапка. Бастакы икки быыстапка Дьокуускай куоракка ааспыттара. Арт-ситим диэн галереяҕа уонна Ил Түмэҥҥэ. Бу үһүс быыстапка улар атына диэн да бастакы быыстапкаларга үксүн барыта мэтириэттэр этэ. Бу манна дойдубар кэлэн бараммын үксүн пейзажтар аҕаллым. Тоҕо диэтэххэ дойдум ахтыыта диэн буолар. Бэйэм тапталбын көрдөрө сатаатым. Хунтаарбын хайдах курдук таптыырбын, ытыктыырбын. Кэлэн көрүҥ, сэргээҥ. Хардана Хунтаарга дойдутугар, Хибиэрэп түмэлигэр бу иккис быыстапката. Бу сырыыга кыыспыт отой атыннык арыллан, дойдутугар ахтылҕанын арылхайдык көрдөрөн, быыстапка кэмигэр уонунан хартыыната хайы-хах атыыланан хаайыттарын буллулар. Ханнык баарар дьахтар киһиэхэ бу хахалыы киэргэл уонна бу биһиги историябытыттан оҥорооһуна буллаҕа дибат биһиэхэ чугас бу мин бэйэм бу үлэттэн барыларыттан талбытым портрет игин буолбатах именно бу үлэ тоҕо эрэ миэхэ бу чугас Бу хардаан үлэлэрин наһаа билибин хэп. Ити мин бэйэм ити турабын холобур. Ол Туох а так буоллаҕына натюрмордарын ордоробун туохтааҕар даҕаны потому что буоллаҕынан именно натюрмордарын наһаа баһылаабыт отой например бу дии бу үрүҥ көмүс туоҕа фантазията мечи баай идеята наһаа үчүгэй но Бу кувшин баарбат дьиҥнээх өстүөкүлэ кувшин турарын курдук. Аны Хардаана киһи мэтириэтин эмиэ бэркэ уруһуйдуур. Холобур, бу көрөр мэтириэккит саха дьахтарыгар олус аһаҕас хартыына. Ол эрээри, бу хартыына ууһааһыны, тэнийиини бэлэхтиир аналлаах эбит. Ити курдук хас биирдии хартыыната туох эрэ күүстээхтэр уонна алыптыыр аналлаахтар. Бэйэбэр эмиэ хайдармын хартыына таххан кэлбитэ харахпар. Ол иһин буола миигин уруһуйдуугун да диэбитим. Аха, онно буолла кини биир сылынан уже готовая экспозицияна уже бастакы туоҕагар выставкатыгар уже кыттыбыта обу портрет. Онно аҕалан уже көрдөрбүтэ миэхэ үлэтин. Көрүҥ бу аҥардас Сардаана Иванова Хассыардааҥы туман диэн хартыыната сүрэҕин үөнүтэр, имэрийэ ыһылытар. Ол оннук күүстээхтэр. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар. Күндү көрөөччүлэрбит Туймаада хочотугар ытыллыахтаах өрүн тунах сиригэр-уотугар бу Туймаада Куо диэн кэрэ куоларга туһуламмыт конкурс буолуоҕа. Конкурс тула бу түһэ сырда кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Дьокуускай куорат дьаһалтатын култуура салалтатын салайааччыта Сардана Брызгалова. Сардана түһэ сырданан. Түһэ сырданан. Дьаттын бу Туймаада Куо конкурс кэккэ сылларга тохтуу сылдьыбыттахти. Онно быйыл хөргүтүллэн, араһата эмиэ саҥалыы тыыннанан бу күннэргэ ыытыллыаҕа ыһыахпытыгар. Дьэ, арыйа эрэ кэпсээрэ. Историятын халыахха дии. Маны хайдах этэй, онуттан бу күрэспит хаама ыһыала хоруга туохха хатарый? Ото быйылгы ыытыллар Туймаада ыһыаҕыгар биһиги тэрийээччилэри кытта ити программаны оҥоро олороороммут толкуйдааммыт бу кыргыттар күрэхтэрин киллэриэххэ диэммит хандар санаммыппыт. Тоойдохха уонтан тахса сылнараа түгэрин ити урукку Туймаада ыһыахтарыгар ыытыллар эбит кыргыттар күрэхтэрэ. Ол гынан араастан ааттанан Күн Куо диэн, Туйаарыма Куо диэн, онтон быйылгы күрэҕи ити ыытарбытыгар Туймаада Куо диэн ааттаатыбыт. Уонна дьиҥэр олох аҕыйах кэм иһигэр толкуйдуу охсоммут. тугун балаһыанньатын игин оҥороммут бу Три Кита диэн креативное агентство оҕолорун кыттыһыннаран туох баар тэрээһин өттүтүн барытын кинилэр ыыта сылдьаллар. Онуттан хайда эрэ били бэйэлэрин өттүлэриттэн хайда эрэ саҥалыы көрөннөр, онуттан ити кыргыттар конкурстарын ыыта игин үөрүйэхтээх буоллахтара дии. Инньэ гынаммыт хайда эрэ тэҥҥэ баран иһэр курдук. Онуттан балаһыанньатын оҥорон баран тарҕатаммыт туох кастинг биллэрбиппит. Онно то кылгас кэм иһигэр диэтэххэ элбэх баҕайы хайаапка киирбитэ. Онно 16-ларыттан хүрүбүөстэригэр диэри хастаах кыргыттарга. Эдэр кыргыттарга битти. Кэлэннэр кастиҥҥа кыттыбыттара. 60 хайаапка киирбитэ. Онтон бу хамыыһыйа көрөн баран 14 кыһы аһатта. Билигин буоллаҕына бу аҕыйах күн хаалла олох ыһыахпыт буолара. Бэлэмнэнии бара турар. Онуттан ыһыах буолар күнүгэр, маҥнайгы күнүгэр Хүрбэҕэс чыһылаҕа киэһэ 9 чаастан 14 площадка диэн баар эдэр ыччат площадката, ол онно буолуохтаах. Барытын олох тэрээһинин саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри 2 чаастаахтар. 2 чаас иһигэр күрэхпит барыта ыытыллыахтаах. Финал буолар буолаа Киэһэ 9 чаастан диэтин. Киэһэ 9 чаастан. Онно 11-ге диэри бүтүөхтээхпит диэн. Ааха. Онтон дьэ талыллыбыт бу 14 кыс хаатыскатын бу көрдөрдүбүт, олох эдэркээн, сибэкки тэҥэ кэп-кэрэчээн кыргыттар кытталлары күтүллэр эбит. Онтон ханнык-ханнык түһүмэхтэр баалларый хэгэтэр буоллахха? Отун түһүмэхтэрбитин эмиэ иһин толкуйдуу сатаабыппыт. Бile ыһыах буоларын быһыытынан ханна эрэ сахалыы төрүт үгэстэрин кириэхтэрин баарбытым мин. Онуттан тэрийээччилэргэ этэбин, оҥоро сылдьар оҕолорго этэр буоллаҕым дьону толкуйдаан бараннар, төһөн биир бэйэни билиһиннэрии диэни киллэрдибит. Онтон тэҥэ буоллаҕына туох ити сахалыы төрүт спортивнай оонньуулартан эмиэ кыра элеменнэр киириэхтэрэ. Уонна саха аһын эмиэ кыратык көрдөрөн ааһыахпыт. Ону барытын олус интэриэһинэйдик оҥоро сылдьаллар. Били динамичнай буоларын курдук нуччалыы Уонна сахалыы таҥас көстүү буолар. Уонна түөт түһүмэхтээх буолар. Талаан хаамай хүрүнэ. Талаан. Биһи күрэхпит аата туох красоты и таланта диэн нуччалыыда. Онон талаан эмиэ хүрүн били түһүмэхтэргэ киирсэр. Онуттан бэйэлэрин эмиэ хайдах таһынананнар кэллэхтэрэ кыргыттар ыллыыр, үҥкүүлүүр, хоһоон, кэпсээн айар кыргыттар бааллар этэ. Спорт курдук ситиһиилээх эмиэ кыргыттар бааллар этэ. Онон интэриэһинэй хастаап. Дьэ, онтон дьүллүүр сүбэҕэ кимнээх баалларый? Дьүллүүр сүбэ хастаабын билигин этэр кыаҕым суох, оҥоһулла сылдьар. Уонна ыһыах буолар күнүгэр онно биллэриэх. Биллиэҕэ дии. Ото приз өттүн киһи сэгэтиэн сөп дуо диэн? Сөп. Ото бирииспитигэр буолана быйыл ити Харысхал ювелирная компания олус өйөөтө уонна бастакы миэстэни ылар кыыска 500 тыһыынчалаах симэх үрүҥ көмүс симэҕи биэрдэ. Иннинэн бастакы миэстэбит оннук бириистэниэхтээх. Иккис миэстэҕэ былаана көмөлөктөр 300 тыһыынчалаах сертификат биэрдилэр. Уонна үһүс миэстэ буолбут кыыска Туймаада диско диэн эмиэ олус эдэр тэтимнээх, эрчимнээх тэрилтэ бар. Кинилэр буолаҕына 100 тыһыынчаҕа путевкаҕа сертификат биэрдилэр. Дьэ наһаа үчүгэй дьоһун бириистэ турбуттар эбит онтон чахчы дьэ кыыс кэтэһэр кэрэ халадаай кэтээри диэбиккэ дылы дии холобура ыһыах күн бу үрүҥ тунах ыһыах туймаада ыһыаҕар диэххэ дии эр дьоҥҥо дыгын оонньуулара баар эбит буоллаҕына кэрэ аймахха эмиэ бу туймаада куо өргүтүллэн быйыл ыыталлара наһаа үчүгэй эбит бу күрэс кыргыттарга тугу арыйыай диэн Туох күрэххэ кытта кэлбит кыргыттары көрө олорорун туох дии санаабытым хайда эрэ Кинилэр били саҥа оскуоланы бүтэрбит кыргыттар бааллар, устудьуоннуу сылдьар кыргыттар бааллар, хаҥа үөрэхтэрин бүтэрэннэр эмиэ били олох киэҥ артыгын арыйан үлэҕэ киирэн хаҥа үлэлии сылдьар кыргыттар бааллар. Ону хайдах эрэ бэйэлэрин маннык ис туруктарын, ким эрэ били кистэнэ сылдьар талаанын арыйаары игин диэн хадара этиммиттэрэ. Оннуттан били саха кыыһын кэрэтэ биһи рекламабытыгар уһун баттахтаах кыыс устубуппут. Ону уһун баттахтаах кыз наһаа элбэхтэ. Оказывается, билигин даҕаны уһун баттахтаах кыргыттар наһаа элбэхтэр эбит. Суһуохпут аһамай Уһун суһуох диэн номинацияны киллэрбэккэҕэ тиийбит күлэбит. Онон наһаа үчүгэй бэйэлэрин били сахалыы тыыннаах уонна атын омуктар эмиэ кэлэ сылдьыбыт кэлбиттэрэ диэбит курдук инньэ төрүт били культураларын, бэйэлэрин санааларын, күүстэрин-уохтарын, онтон ис туруктарын бигэргэтэн көрөөрү диэбит курдук. Дии, уонна бэйэлэрин дьэ бу киэҥ улахан түһүлгэҕэ арыйыахтары турдаҕа дии. Оттон араас улуустартан араата кытталлара буолуо дии кыргыттарбыт. Аатытылыр буоллаҕына. Кастиҥмыт буоллаҕына икки этабынан буолбута. Тута маннык миэстэтигэр кэлээһин диэн уонна онлайн. Онно улуустар элбэх улуус кыттыбыта. Үксүттэн Сунтаартан бааллар этэ. Бу чугас эҥэрдэр Чурапчы, Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас диэн Бүлүү, Үөһээ Бүлүү кыттыбыттара. Ону тэһин киирдилэр улуустар. Ыраах хоту улуустартан эҥин кыттааччы баар дуо? Хоту улуустартан бааллар, биир кыс ааспыта. Ону билигин кыргыттарбытын таһаарыахтаахпыт. Дьөт кыыһы бэҕэһээ хаартыскаҕа түһүү буолбута. Оны Социальный тимгэ тахсар дуо? Социальный тимгэ тахсар. Туймаада Ко диэн сайттаахпыт туспа. Оннуттан ити туохха ВКонтакте егин көрүөхтэрин хөп. Арааһынай интернет хитимигэр эмиэ булуохтарын. Махтал Сахая дьэкэлин хардаппыккар Сардаана бырастыгын. Дьотун Туймаада конкурс үрдүк таһымҥа хана хоту кэрэтик ыытыллыа диэн эрэнэбит уонна ханатыаххар өссө биирдэ үс хатыҥ туонатыгар ханнык балаһааккаҕа диэтибит? Бэс ыйын сүрбэҕэс күнүгэр 14 балаһааккаҕа эдэр ыччат балаһааккатыгар киэһэ 9 чаастан кэлэҥҥит көрүөххүтүн. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон Дьокуускай куоракка олорор Бүлүү улууһуттан төрүттээхтэр түмсүүлэрэ оройуону кытары ыкса ситимнээхтик үлэлиир. Маныаха сыллата буоларын курдук дойду ахтылханын таһаарар, самаан сайыны уруйдуу айхаллыы көрсөр бу землячество ыһыаҕа биир дойдулаахтарын үс хатын кэрэ-бэлиэ туонатыгар түмэ тарта бу туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Дьокуускай куоракка Бүлүү кэскилэ уопсастыбаннай түмсүүнү 97 тыһыынча сыллардаахха оройуон баһылыгынан үлэлээбит Анастасия Кирилловна Павлова ситиһиилээхтик салайан кэллэ. Түмсүү Бүлүү улууһун кытары ыкса ситимнээх, ол курдук бу сыллар устата араас хабааннаах үлэни ыытан, тэрийэн, сомоҕолоһон кэллилэр. Олортон биир сүрүннэрэ сылы быһа күүтүүлээх биир дойдулаахтар ыһыахтара Дьокуускай куоракка 1994 сылтан көтүппэккэ буолан кэллэ. Быйылгы 2025 сыл биһиэхэ бүлүүлэргэ ураты тэрээһин өттүнэн сүрдээх түбүктээх вот сыл буолла. Ол эрэн биһи онтон үөрэбит. Бүлүү улууһа оройуона, Бүлүү куората бу бэйэтин улуу дьоннорунан, итиэннэ бэйэтин историятынан вот Саха сирин республикатыгар биир сүҥкэн улахан вот үтүөлээх вот улуус оройуон буолар. Республика Бүлүү улууһун олохтоохторун барыларын Буорагайдаах күннэринэн итиэннэ самаан сайын кэлбитинэн үрүҥ тунах ыһыахтар буолбуттарынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар бары үтүөнү, дьолу, соргуну баҕарабын. Быйыл Бүлүү оройуона төрүттэммитэ 95, ону сэргэ Саха сирин өр сылларга ситиһиилээхтик салайбыт Гаврил Чиряев итиэннэ народнай поэт Иван Гоголев Кындыл үбүлүөйдээх дааталарын бэлиэтии, кэскили түстүү, дойду ахтылҕанын таһаара Бүлүүлэр үс хатыҥҥа тоҕуорустулар. Кындыл Уйбаан диэн саха омуга саамай сүгүрүйэр сүдү талаана буолар. Күн хайатын сарыала диэн ол курдук кини бу саха поэзиятыгар, саха прозатыгар уонна драматургиятыгар күн курдук, күн хайата диэн хайа курдук үрдүк киһи. Бары жанрга барытыгар тэҥҥэ уонна күүскэ үлэлээбит киһи. Ол айымньыларыгар бу сахалыы сиэр-туом, айылҕаҕа сыһыан уонна хаамай сүрүнэ диэн бу киһи киһиэхэ сыһыанын туһунан элбэхтик хоһуйбута. Уонна бу орто дойду дьонугар ыйдаах күн анныгар ыалдьыт курдук бэт нечаас кэлэн ааһабыт онон ыалдьыттар курдук аламаҕай буолуоҕуҥ диэн эппитэ. Биир дойдулаахтар ыһыахтарыгар үбүлүөйдээх Арыылаах, Чернышевскай итиэннэ Тылгыны нэһилиэктэрэ тиийэн түмсэн кэлэн түһүлгэ тэриннилэр, ыһыах күндү-мааны ыалдьыттарын саамал кымыһынан, арыылаах алаадьынан күндүлээтилэр. Биһи бастакы кылааска киирэрбитигэр төрдүөйэх эрэ этибит. Үс уол уонна биир кыыс. Билигин көрдөххө дьэ бу Синэкэ Ленята үүнэн-сайдан, ыччата элбээн, бүгүн бу Бүлүүттэн төрүттээх тэр сүрдээх улахан тэрээһиннээх ыһыах буолла. Онно кэлэн көрдөххө, сайдыы элбээбит, үгүс ыччаты, оҕону билбэт буолбуппут. Оттон ыһыахтары биһиги сүнньүнэн кэргэммин Аанда Семеновны кытта тэрийсэр этибит. Манна Чинэкэ түһүлгэтин биһиги син сүрүннээн көрөн-истэн дьаһайан сылдьыбыппыт. Ону Быйыл дьэ ыччаттар бэйэлэрин илиилэригэр ылбыттар, үчүгэйкээн түһүлгэни тэрийбиттэр, улахан быыстапканы оҥорбуттар. Бу нэһилиэк Дьонун-сэргэтин кытта түмсэр буолбута, саҥа баһылык киэҥник толкуйдуур буолбута өтө көстөр. Чернышевскай нэһилиэгин Синэкэ сэлиэнньэтэ өрүү даҕаны сайда-үүнэ туруохтун диэн биһи кырдьаҕастар алгыыбыт. Ити курдук Дьокуускай бүлүүлэрэ самаан сайыны уруйдуу-айхаллыы көрүстүлэр, алгыһы иҥэринэн күүс-уох эбиннилэр итиэннэ ыраах-чугас аймахтарын көрсөн ирэ-хоро кэпсэтэн дуоһуйдулар. Саҥа күҥҥэ Александра Хабыччарова. Күндү көрөөччүлэрбит, олох аҕыйах хонугунан үс хатыҥ кэрэ-бэлиэ туонатыгар хаха киһитэ үрүҥ тунах ыһыаҕа уруһуйдаан тоҕуоруһа мустуоҕа. Оттон бэлиэ күҥҥэ хаха киһитэ сиэр-майгы өттүнэн ис хайдах ис туруктаах кэлиэхтээҕин биһиэхэ бу үтүө сарсыарда кэпсиэҕэ, билиһиннэриэҕэ алгысчыт Иван Герасимович Васильев Алгыс Уйбаан. Иван Герасимович, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыардан. Дьэ, билигин оттон бу ытык ирбитигэр кэлэн үктэнэн турабыт. Олох аҕыйах хонугунан үрүҥ тунах ыһыаҕа уруйдуу көрсүөхпүт. Хаха киһитэ манна кэлэригэр хайдах туруктаах кэлиэхтээҕий? Былыр-былыргаттан бүтүн оҥоһууну уруйдуубут, айхаллыыбыт. Ити бүтүн оҥоһуу диэн туох барыта бэйэ-бэйэтин кытта ситимнэһэ, дьүөрэлэһэ, алтыһа, айса, тута, сир-халлаан ситиминэн киэҥин, иэнин ылыммыта буолар. Ол иһин дьэ бу түһүлгэбит бүтүн оҥоһууну кытта ситимнээх. Ол аата систиэмэ диэххэ сөп. Киһи иһэ систиэмэлээҕин курдук, бу эйгэ эмиэ барыта бэйэ-бэйэтин кытта ситимнээх. Ол-ол көстөр алгыстаах аартыгынан бастаан атыллаан бу киэҥ уораҕай түһүлгэҕэ киирэбит. Ол киирэрбитигэр дьэ үрүҥ таҥаһынан бэйгэлэрин айылҕа киэҥин кытта химээн дьүөрэлээбит кэрэ дьахталлар ыт таһааран буруо унаарытан ити эйгэни биһи дириҥник эҕирийэн испитигэр иҥэрэн ол тыыныттан бу күннээҕибититтэн күөрэччи көтөҕүллэн кэлэрбитигэр ити суолталаах. Ол кэлэн иһэн ити аар кудук мас баар. Итини эргийэбит. Туох барыта эргийэр иэччэхтээх. Ол иһин эргиир кэмигэр киһи иэнэ кэҥиир. Элбэҕи иэнин кэҥэтэн бу ылар, хабар эйгэтэ күүһүрэр. Ол кэннэ дьэ бу атыллаан иһирдьэ киирэрбитигэр бу сэргэлэргэ сылгылар баайыллан турар буолаллар. Бу сылгылар эмиэ бэйэлэрин сыттарынан, дьүһүннэринэн, бу кулунчуктарыттан биһи манньыйарбытыттан, үөрэрбититтэн, сүргэбит көтөҕүллэринэн, дьэ биһи күннээҕи кыһалҕаттан күөрэччи баран кэлэбит. Ол бараммыт дьэ айаннаан бу утары хааман кэлэн бу аартыгынан киирэбит. Бу аартык мэҥэ халлаан киэҥин иэнин кэрэһэлиир үрдүкүтэ биһиги хос санаабытын, баттата сылдьар өйбүтүн-санаабытын үрэйэр. Дьэ ол кэннэ бу кэлэммит, бу бука бары киһи аймах барыта маннык кэлбит киһи барыта тутуон, ыстыан, бу эйгэтин кытта алтыһыан баҕарар, Алтан сэргэтигэр кэлэбит. Онтон Алтан диэн ити былыр-былыргаттан хака дьоно сиргэ баар араас эйгэ барыта киһи ис тыынын кытта ыкса сибээстээҕин билэллэр эбит. Ол иһин улахан ыһыахтар кэннилэриттэн алтан сэргэни астыбыт диэн. Алтан онтон ис тутулун химия үөрэтэбит, медицинаҕа ити киэҥник биллэр. Алтан киһиэхэ өккө сылдьар буоллаҕына ис эйгэтигэр, тымырыгар, сыдьааныгар, этигэр-сиинигэр киһи уоскуйар-налыйар, холкутуйар, этэ-сиинэ, өйө-санаата осена уоскуйан, чэбдигирэн, чэгиэнин ылан, чэлгийэн кэлэр. Ол иһин дьэ бу манна сыстыбыт дьоннор ити сир халлаан ситиминэн бу манна үрдүк томторбу сир бу хаамай үс хатыҥҥа. Ол иһин бу манна уйгу-буйаҥ тыына сөпкө олоҕуран бу уу дьулайбытынан, сис мэйиибитинэн тирэнэн тура тирэхпитигэр дылы айылҕабыт сүрүн сүүрээнин сөпкө тутарбытыгар дьэ бу эйгэ оҥоһуллан турар. Онто бу тула өттүгэр бу ураһалар бааллар. Ураһалар, балаҕаннар. Онто ураһа диэн эмиэ биир айылҕатынан дьиктилээх эйгэ. Ити Египет пирамидатын иһигэр торсионный поле диэн баарын наука билэр. Бу хаха балаҕаныгар ураһатыгар эмиэ ити баар. Ол иһин ураһа оттотугар эт хытыйбат. Эбэтэр хыппах лезвие хытыыланан кэлэр. Ол иһин итиннэ дьикти айылҕа анаан оҥорбут эргиирдэринэн дьикти сүр сүүрээни үөскүү турар. Онтон бу эйгэни дьэ барытын хайдах биһиги испитигэр ылынабытый диэҥҥэ биһиги холкутуйуохтаахпыт. Киһи хана баттыгаһыттан төлөрүйүөхтээх. Өйгө хаайыллан хаатыйаланар сылдьарбытыттан биһи күөрэччи көтөҕүллэн кэлиэхтээхпит. Бу орто дойду уйгута быйаҥа барыта үрэх тэбиитинэн, таптал иэйиитинэн, туох барыта бэйэ-бэйэтин кытта уоскуйан, налыйан, минньийэн, астынан, нүөлүйэн турар эйгэтинэн хитимнэһэ турар. Ол иһин киһи бу орто дойду диэн уоскуйар, налыйар эйгэтин этэллэр. Бу эйгэни хөккө биһиги испитигэр иҥэринэн сырыттахпытына, күннээҕи кыһалҕаттан күөрэччи көтөҕүллэн, күн хардаҥатын курдук сырдыкпытын сыдьаайан, айылҕабытын кытта арыллан, бу эйгэбитигэр бу баарга хас биирдии буола турар түгэҥҥэ һытыларбытыгар, кэрэни көрөрбүтүгэр, дьону кытта илии тутуһарбытыгар, уоспутун арыйан, дьону кытта ис тыыммытынан кэпсэтэрбитигэр барытыгар биһиги бу баарга баар буолуохтаахпыт. Оччоҕуна эрэ бу мантан, бу хүрээҥ тэбэриттэн, бу тыыҥҥыттан, бу чаҕылыйар хардаҥаҕыттан бу ыһыах эйгэтин кытта хитимнэһэҕин. Оччоҕуна бу холумтаҥҥыттан күүһүрэн, кыаҕыран, дьэ ылсан, бэрсэн, эйгэни оҥорон, сүргүн күүһүрдэн, айбыт айыыларыҥ айылгыларын ис тыыҥҥар уһугуннаран, тылыннаран, дьэ бу мантан күүс, ыах, сэниэ, илбэ ылан, дьэ кыаҕыран, күүһүрэн, бээҕин, кыаххын, ылбыккын, айылҕаны кытта хитимҥин дьүөрэлээн, өйдөөн, итэҕэйэн, дьэ дьоһуннаах, дьоллоох олоххун салгыы бу дойдуга олоҕурда бараҕын. Иван Герасимович, ыһыах кэмигэр туох дьиктилэр үөскүүллэрин эн хайдах чувствуйдуугунуй? Дьэ бу ыһыах кэмигэр хүргэ көтөҕүллэр. Киһи уу дьулайынан, сис мэйиитинэн айылҕаны кытта хитимнээх сылдьар алгыстаах аартыгар ыллан хаалар. Итини биһиги научнай прибордарынан кэмнээччибит манна. Газоразрядная визуализация диэн Коротков диэн доктор технических наук оҥорбут прибордара бааллар. Ол бу халгыны, буору, ууну, маһы, уоту кытта хитимнэһэн бу эйгэҕэ туох буола турарын устан кэтээн ону барытын маннык уһула турар. Ол онно көрдөххө бу ыһыах хаҕалыныытыгар дьон мустуута, онтон бу түптэ унаар буруота таххыыта, алгысчыт киириитэ, алгыс этиитэ, уруй-айхал, онтон манна оһуохай барыта бу айылҕатынан чараас эйгэ күүһүрэн өрө көтөҕүллэн бу манна наһаа үрдүк герсалардаах үчүгэй үтүө сүүрээн үөскүүрүн ол аппарат көрдөрөөччү. Ол иһин буллаҕына киһи эмиэ ис иһиттэн айылҕа оҕото буллаады. Итини сүргэтинэн, иһис тыынынан ылынан эмиэ бу алгыс кэмигэр өрө көтөҕүллэн халгыны чэпчэтэн манна эйгэ иэнэ наһаа кэҥээччи. Бу Гиннес рекорда буоларыгар алтан эргэ тула улахан оһуохай буолбута. Итини эмиэ биһи анал аппарааппытынан уһулбуппут. Үрдээх күүстээх энергия мантан көтөҕүллэн олох киэҥ хабааны ылбыта. Ол иһин ити үөрбүт-көппүт киһи ыллаабыта, туойбута, хаҥараммыта, этиммитэ барыта иччилэнэн, хир-иэни, бу оту-маһы, хас биирдии тутуллубут тутууну кытта иччилэнэн күүһүрэн хаалар. Ол иһин бу күүһүрбүт, уоҕурбут сиргэ итинник уоскуйан-налыйан, кииммитин, оттобутун барытын хөккө тутан кэллэхпитинэ, биһи маны хатаан хабабыт. Итинтэн хаҕалаан биһиги бу ыһыахпытын ийэммитигэр киллэрэн ылынан сылдьыахтаахпыт. Ол иһин күн хаамыытынан өрө көтөҕүллүүгэ биһи эмиэ хүргэбитин көтөҕөн, һырдыга батыһан, һыдьаайа һырдаан иһэр һир ийэбит киэҥ иэнигэр холбонон, ол холбоммутуттан чэгиэммитин ылан астымныыбытын бу һир ийэҕэ айар куппутунан биллэрэн, айаан, тутан, дьиэбитин-уоппутун сааһылаан, тэлгэһэбитин көрүнэн, оппутун-маспытын үүннэрэн, оҕобутун-уруубутун таптаан, барытын таҥыннаран, аспытын-үөлбүтүн бэлэмнэнэн, дьол кэнниттэн ыһыахха кэлэбит. Улахан эйгэни ыһыахха илдьэ киирэбит бары. Ол иһин хас биирдии киһи бэйэтигэр эйгэтин илдьэ сылдьар. Эмиэ көстөр эрэ эйгэ буолбатах. Эн бу олоххо тугу таҥмытыҥ, оҥорбутуҥ, ситимнэспитиҥ барыта бэйэҥ эйгэҕин кытта ситимнэһэр. Ол иһин дьэ бу эйгэҕэ биһи дьоһуннаахтык, дуоспуруннаахтык бу дьиҥмитин билиммиппититтэн дьиҥ айылҕа оҕото буоларбытынан, ону итэҕэйэ сылдьарбытынан, айар туттар тутар куппутунан көтөҕүллэн үөрэн-көтөн хүргэбитин хөпкө үрүҥ күүһү кытта холбоон хитимнээн сылдьарбытыттан дьэ манна астыктык дьэ бу дуоспуруннаахтык хааман дьэ бу бэйэбит баарбытын биллэрэн айылҕаҕа үтүөбүтүн ыытан киэҥ эйгэни кытта дьүөрэлэһэн диэти курдук биһиги һиэрдээх сылдьабыт. Тэһиэр диэн киһи һиэрин майгытын этэллэр. Һырдык, ыраас көтөҕүллэр үрүҥ күүһүн. Оннук хиэрбит испитигэр буоллаҕа дии. Барыта ис тыыммытыгар бар. Сөп. Иван Герасимович, махтанабын. Бу сарда манна кэлэн алгыстаах, ыллыктаах, үтүө тылгын истэммит, оннаттан дьоммут һэргэбит эмиэ иһиттэхтэрэ. Онон бу ыһыах ыһыллар үрүҥ тунах маанылаах түһүлгэтигэр көрсүөхпүт турдаҕа. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит баарбытынан баар буолуоҕун, дьонноох, дьоллоох буолуоҕуҥ, кэлэн иһэр үрүҥ тунах ыһыаҕынан.